Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күнүнэн. Бүгүн от ыйын үһүс күнэ. Биһиги сунтаардар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирэ киэн туттар. Эколога, суруйааччыта Эдуард Соколов төрөөбүтэ 80 сыла. Ол иһин, доҕоттор, Маар күөлгэ туруннум. Ыһыахха ырыа-хоһоон түһүлгэтигэр. Библиотека кэллим. Үтүө күнүнэн Намылы. Аһаа, үтүө күнүнэн. Аһаа, дии-дии Шобаайты көрсүөххэ. Аһаа, Эдуард Соколовка анаан-минээн бу дьоллоо Дьокуускай куораттан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбыт дии. Аһаа, үтүө күнүнэн өссө билсиэхпит. Калимахаша эҕэрдэ, Арчылана эҕэрдэ, дьэ уонна бардыбыт дии. Аһаа, дьэ бэт да бэт. Били ыһыахтар үтүмүктүүр үтүө түһүлгэбит курдук буолан таххар дии. Аһаа, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чаҕылҕаны ортотунан бу манна кэлээппитин кытта Олох сып-сырдык. Дойдугутугар кэллэххитинэ да? Үчүгэйдик кэлбиппит. Чаҕылханнан, этиҥинэн, тыалынан кэллибит диэн этэллэр. Отоннук туол туоҕынан отол дьыбили быйаҥнаахардах диэммит. Бараһаҥ аллайа, Батта. Эрэ үтүө күннэн. Табаарыс Санников диэн этэ батта. Аха. Михаил Семенович уол сарсын диэн. Уол сарсын диэн. Үтүө күннэн. Аха. Уонна ойуур диэн. Үтүө күннэн. Туаҕан. Айан туттубут. Ким алгыс түһэрэрэ буолуой диэн ити кэпсэтиһэ олорот. Ону миирнэйтэн Маар Күөл уола кэлэн бэйэтэ баҕатынан диэтиҥ да Гаврил Михайлович? Аһаа, бэтти. Дьэ, күп-күөх астыкта көстүү дии. Элэспэ өссө үчүгэйдик көстөр эбит. Күөҕэ. Кэнники олбохторго кэпсэтии сэһэн сэппэнэ биһиги Тойбохойго кэллибит билигин буоллаҕына бу өттүгэр уҥа өттүгэр Маар Күөл 32 километр Тойбохойго диэри уолбут олох асфальт буолан Абыранныбыт. Ол автобус баран иһэр һэ. Ол курдук сарсыарда аҕыс аҥаартан Маар Күөлгэ барыын олохтоотулар. Олус үчүгэй дии. Нэһилиэккэтигэр Денис Павлов улуус депутата күүс-көмө буолбут. Соторутааҕыта эрэ Соколовка Алексей Соколовка Тыгыҥҥа оонньуутугар наһаа үчүгэйдик 205 тыһыынчанан туттаран кээспиттэр дии. Эрдибигэ быһыттан ону этэллэрэ Маар Күөллэр спонсорство олох күүскэ үлэлэһэллэр дииллэр. Киһи киэн туттар. Манна билсии батта кэлэммит. Айан аартыкка кэллибит. Маар Күөл. Үтүө күннэн. Былыргыта. Эллэ Боотурта саҕаланар эбит. Эллэ Бэдэ олохтоон диэн кинигэҕэ ыйылларынан ийэлэр уонна манна Алыкырсын диэнтэн ийэлэрэ Алыкырсын олорго тэҥ олорбута. Оттон биге Нэһилиэк хайдыыта диэн. Уонна бу өрөгөй ырыата. Алакырсының хаата тойбохойго баар диэн. Бу бу хорула буолла бу Эдуард Уонна манна ханан хайдах турарын ойуулаан көрдөрбүттэр сөп. Ол курдуктун кэрии кэрэ тыалардаах, мүөттээх сылаас салгыннаах, киэҥ нэлэмэн хонуулаах, сырдык ыраас күөллэрдээх, өрүү үүнэ сайда тур кэлэр кэммит кэскилин уйгу-быйаҥ олбохтоон биһиги Маар Күөлбүт. Маар Күөлгэ кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Маар Күөлгэ киирдибит. Дойдулаах дьоҥнорго итии-истиҥ эҕэрдэ. Баҕар, бээҕэ дьиэҕитин уоккутун, хаампыт уулуссаҕытын, дьоҥҥутун сэргээҕитин көрөн үөрүөхпүт диэн эрэнэбин. Бэҕэһээ ардах тардах этэ. Чаҕылханнаах, этиҥнээх. Үллэрээ күн тыаллаах. Онто бүгүн олох. Күннэ хантааран кэрэ тыынынан илгийэн олус үчүгэй. Рому, эн аҕаҥ сылдьар. Ээ, синтай кэлбитти. Манан эми. Роман дьиэтэ бу Оннук эбит. Дьэ. Олохтоох дьаһалтаа кэллибит. Үтүө күннэн ыһыаҕынан Изабелла Аһаа, Хунтаар олус үчүгэй. Маар күөлүн туора тохтоотубут уонна оптуобус кэлэн барда. Аһаа, онон бэртээхэй. Дии, онно барабыт да? Аһаа. Кыргыттар үтүө күннэн. Дети азиттан кэллигит. Э, бу үчү батаңыстааххыт диолиһин, а? Ханныккытый? Түһүлгэлэр, ээ, түһүлгэлэр мыдьаллар эппатта үтүө күннэн. Аһаа. Уонна бу олус үчүгэй таҥастан бу дэбиккитти. Ыһыахха үҥкүүлүү да? Аһаа, чочубат үҥкүүлээриҥ дии. Алгыспытынан аары. Аҕа баһылыкпыт, аһаа, үтүө күннэн доҕор. Хайа, туох олун ыһыахха бэлэмнэнии? Аһаа, дии да, долгуйуу. Аһаа, төһө элбэх ыалдьыт кэллэ? Аһаа, чөкөстөн көрөн иһиэхпит дии. Аһаа. Алексей Дмитриевич түһүлгэлэрин чэһэддьэр уоннатын билигин түһүлгэлэр ыһыах түһүлгэтигэр киирэннэр бэлэмнэнэ баран эрэллэр. Ол түбүгэр сылдьаллар. Астыкка таҥастаммыттар дии. Ол быыһыгар Коля муна тэнэ сылдьар. Аһаа, үтүө күннэн хайа? Эн көмөлөһө дьаанда. Ээ, өссө дии. Аа, хахылтаҥаһыҥ. Баар да, дьэбэтэбит. Кэлэн иһэммит арааһы анааран кэпсэттибит уонна оттон хаама үрүнэ диэн Туймаада олоҥхо ыһыаҕар, Һунтаарбыт ыһыаҕар ким хайдах туох итиилэммитин туһунан олус үчүгэйдик оттон кэпсэтэн аһардыбыт. Онно буоллаҕына отаһан атан этэр эбит буоллахпытына түһүлгэлэр этэр эбит буоллахпытына оттон олус диэн үөрэ-көтө сылдьабын. Балтым ол эбэтэр сыганым. Сыган диэн сахалыыта двоюродный балтым диэн, э, двоюроднайым диэн. Дунникка Дархан этээччи үрдүк аатанылла дии. Кинини кытта Илимнииртэн Харгылаан Иванова, эп, уонна буоллаҕына ким Вова Дорвидонтов, Элгээйиттэн буоллаҕына биһиги эмиэ кыыспыт Айта Крылова, уруккута Иванова диэн этэ, уонна Марина Хомподоева Саха Республикатын үтүөлээх этээччилэрин үрдүк аатын ыллар. Бэртээхэй дии, киһи үөрэр. Уонна Байсаар Барс биһиги Сунтаарбыт ата отой ким даҕаны били эрэммэтэҕэ диэн этэллэр һэп уонна кини иккис үрдэлэһитистэ мөлүөн 205 тыһыынчаны ылла да Ил Дархан киэнин ол иһин кинини эрэммэттериттэн иһиэттэрин кини Аммаҕа баран ити били кытта сылдьыбыт эбит ол кыттан баран иккис үрдэл буолбута онно мөлүйүөн ылбыта һэп ону хайдах эрэ били туох диэххэ үһүй киһи өрө көтөҕүллэр нууччалаттаха темная лошадка курдук таххан кэллэ Йортан эмиэ аны туран ити Уһун Күөл уолаттара үс ини били би Ивановтар Костя Валентин уонна Иннокентий буолан үрдүбүттэр эмиэ хат сүүрдүүтүн ону булугар улахан суолталаах түгэн дии. Онон олус диэн үөрэбит, онон кыратык Байсаар Барс хайдах үүрэн иккистээбитин көрөн аһахха. Билигин балаҕаҥҥа киирээри турабыт. Ол онно эмиэ сиэр-туом, ыалдьыттары көрсүү туома тэриллээри кыргыттар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Эп онотон күн бэҕэһээ Куокунуга бараһыртым. Ол Куокунуга буоллаҕына Быйаҥ диэн лааҕырдар үллээбитэ инньэ хас да сыл буолбут. Ол онно оҕолор биһиги урут пришкольный диэн ааттыыр этибит дии. Билигин буола үлэ лааҕыра диэн ааттаан хаппыыста, хортуоска, редиска, оҕурсуу, помидор олордоллор эбит. Онутун бу кэтэһэ таарыйа ол сюжет эмиэ көрүөххэ. Сунтаар улуугар алта агро хайысхалаах оскуолалар бааллар. Куокуну оскуолата сыл аайы хортуосканы, хаппыыстаны өлгөмнүк олордон үгүс үүнүүнү ылан тэриттэни уонна нэһилиэнньэни хааччыйар. Биир гааҕа хаппыыста олордон турабыт уонна гаа аҥаарыгар мелкая культура, сүбүөкүлэ, помидор. А так основной үлэ буоллаҕына бу хаппыыстаҕа. Уонна түөрт гаа буоллаҕына хортуоска баар. Быйаҥ лааҕырга 25 оҕо сылдьар. Манна куокуна эрэ оҕолор буолбакка, эбээҕэ, эһээҕэ сынньана таарыйа, Һунтаартан, Мирнэйтэн, Дьокуускайтан, Намтан тиийэ кэлэ үлэлииллэр. Кэлэн чапкалыырга үөрэнним. Мин хаһан даҕаны вообще чапкалаабатаҕым в жизни. Үс сыл уже дьэ манна уже хаччы эрэ мунньаары оҕолору кытта билсээри Быйыл Куокуну оскуолатыгар тыа хаһаайыстыбатын салалтата уу кутары тэрили ылыыга үбүнэн уонна сиэмэ хортуосканан улахан көмө буолбут. Кэлэр үөрэх дьылыгар трактоведение үөрэҕириитэ киирээри турар. Ол курдук трактор үөрэммит свидетельствота уонна квадроцикл уонна бураан гиэнэ киириэхтээх. Оҕолор буолаҕа хортуоска, хаппыыста, редиска ордубуттар, онтон теплицаҕа оҕурсуу, помидор хайысах ситэн атыыга күннэтэ тахса турар. Буор эҥин хылыйбытын кэннэ Стелла уонна Апрельская густууну холоору буолурдун турабыт. Агро-оскуолалар оҕолору хамнастыыр сыаллаах Сунтаар улууһун дьарыктаах буолуу киинин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Бу хамсааһыҥҥа улуус дьаһалтата 1 мөлүйүөнү көрбүт буоллаҕына, республикаттан 760 тыһыынча олкуой кэллэ. Бэс ыйыгар иккис нүөмэрдээх оскуола, Куокуну оскуолата, Түбэй нэһилиэгин оскуолата үлэтин саҕалаатылар. Онтон от ыйыгар бу Күндэйэ нэһилиэгин оскуолата Уһун Күөл уонна Бордоҥ оскуола үлэлэтиэхтээхтэр. Онтон Сунтаар иккис нүөмэрдээх оскуолата лааҕыр иккис сезонугар оҕуруот аһын харайыыга, кустары, хаастары, куруолуктары иитиигэ аһатыыга буолаҕа үлэни кыайа тутар. Манна үлэлиибит, хэбэккигэ уу кутабыт, помидордарга бу манна уонна оҕурсуларга. Мероприятиялар буолаллар, тохмис лагерь буолар. Харбыырга, сысот туурарга уонна теплицаҕа уу кутарга уонна хэбэккиэлэргэ. Оҕо сайынын туһалаахтык атаарарыгар бу маннык үлэ лааҕырдара дьиэҕэ сытыахтааҕар элбэххэ үөрэтэллэр. Тускуана Горохова Кобельянова, Сунтаар. Үтүө күннэн, үтүө күннэн. Аха. Дьэрэ? Аха. Дэ. Эдуард Соколов Тулусхан кэргэнэ Ульяна Виссарионовна. Кыыһа Розалия Эдуардовна Лабиси. Киэн хайавари? Кэлбэтэ эбрахшат. Аха. Уонна дьэ бу Хаҥаһа, хаҥаһамаар кииллэбинэ. Дьэ. Бу буоллаҕына Маны кииллэ улахан кыыһа Люция Кулагиновна, кыра кыыһа Элеонора Кулагиновна, уонна бу Люся кыыһа кырата мулун бүөтэ Дария, уонна бу хиэннэрэ. Уриячылар мен билиһиннэриэххэ дии. Арчылан. Аха, мин билиһиннэрэбин да чаналыта. Дьэ биһиэхэ күн күн бэҕэһээти киһи хопайаннаан кэллилэр. Дьокуускай куораттан биһиэхэ буоллаан оттон өрүү биһиги бу Хунтар миинин ырыа хоһоон түһүлгэтигэр олох өрүү кэлэр көмө көмөбүт биһиги библиотекалар доҕорбут чугас Афанасий Гаврильевич Гуринов Арчылан Күрүлгэн сурунаал бас эрэдээктэрэ Саха Өрөспүүбүлүкэ суруйааччытын хойууһун уонна суруналыыстарын чилиэнэ. Элбэх кинигэ ааптара. Манна библиотекаҕа эмиэ бааллар билэҕит. Так оны биир дойдулаахпыт. Уонна биһиэхэ бүгүн кэллэ, эмиэ биһиги олох чугас доҕорбут өрүү библиотека тэрээһинигэр кытта Хунтар миин ыҥырарга эмиэ мэлдьи кэлэр кыттар эмиэ таптыыр сөбүлүүр Надежда Парфеньевна Егорова Намылы саха хиребетта саха хаһыакка дьэ олох эһигини күүскэ сырдатыаҕа аха уонна эмиэ саха сүкэтин суруйааччыларын уонна журналистын хойууһун чилиэнэ оннук биһиэхэ бүгүн кэллэ биһибин хаҥа билсэбит библиотекалар ото биһи уоссайынан хунтарга хаҥа кэллиҥ да хаҥа кэлээччикпит кэлэ дьүдүм үлэбинэ Айыына, Айыына Ксенофонтова бэйэтэ Куокунуттан төрүттээх. Би хөбүлүүр, мин хөбүлүүбүн чэ баар. Мин хаама хөбүлүүр ырыатын Серафим Ксенофонтов бииргэ төрөөбүт балта. Ээ, баттани. Туймаада ансамбл халыыһа. Бу эмиэ бэйэтэ хөйөхөр республика суруйааччыны хойууһун чилиэнэ бэйэтэ хуннас Кэскил хаһыат шеф-редактор. Дьэ бэттэ бит. Уларыйбыт. Ээ, дьэ бар. Киин куоракка биһиэме таххабыт. Дьэрэ онно биһиэхэ бүгүн ола аан бастаан хунтар хигер буору үктэммит хүүһүн хорутукка бар этэ. Саха э саха син хуруйааччыларын союһун чилиэнэ биир биллэр прозаик хуруйааччы Уйбаан Уйбаанабыс Ойуур Осипов. Аха, истэн кэбиһин. Дьэ уонна эмиэ биһиэхэ бу бүгүн эмиэ биһиги эмиэ олох чугастыы билэр киһибит, ытыктыыр убаастыыр киһибит биһиги Леонид бу Попов Сунтар мииниҥэр ырыа хоһоон түһүлгэтигэр эмиэ кэлэ сылдьыбыта кыттыыны Кыайыылаах буолбут өссө. Өссө кыайыылаах буолбута Михаил Санников уол сарсын кинеми Саха Республикатын суруйааччы ойуун чилиэнэ Саха Республикатын мелодистарын ойуун чилиэнэ элбэх ырыалардаах Христофор Максимовка Максимова олох киэҥ эйгэҕэ таһаара биир тарбахха баттанар биир Дмитрий Ивановтун олох бииргэ эһиги биир дойдулаахтары бииргэ үлэлиир олох чугас доҕордуура биһиги Михаил Санников уол сарсын кэлээччи. Экономика билимин хандьыдаата. Да, экономика билимин хандьыдаата. Вот он это. Нэһилиэкпит Маркел нэһилиэгин аҕабаалыга Сергей Александрович. Уонна бу миин экотатын иһигэр эмиэ Маар көлбүт биир дойдулаахпыт Семен Семенович Савинов алгысчыт. Үйэ алгысы кэллэ. Сэмэн диэн Уонна бу биһиги биир ытык кырдьааспыт Тойбоҕой хоппуос өр сыллаах кэмнэрэ үлэлээн ааспыт, экономика үлэлээн ааспыт биир дойдулаахпыт ытык кырдьаҕаспыт Мадьес Антонович. Уруй! Кинигэ хомуйан хуруйа Ээ, бэтти. Көрүлгэн ааттара эбит. Мин аан бастаан бу уу харахпынан. Ити баар дии. Көрдүгүт? Билигин Хунтар улууһун ытык кырдьаҕас дьоннорун хомурунньун хомуйан, хаастаах дьонун хомуйан кинигэ таһаарар. Дьэ, бэт да бэт. Оо, дьэ үрдээҕэ эбит. Ытыктабыллара быйыл биһиэхэ. Ытыктабыл. Аҕам хаастаахтарга ытыктабыл сыла диэн биллэриллибитэ. Онон үлэ ол хүннүнэн бара турар биһиэхэ. Оннук. Аха. Бары эйгэҕэ барытыгар бар. Дьэ, уонна бары билистии быылаҕатта. Гаврил Михайлович бары билэҕит? Ытык ыһыах дьонун көрсүү туомугар саха балаҕаныгар киирэн иһэллэрин көрөҕүт. Элбиирэ турар. Күөх солко тыалардаах, күн уота сыламныыр күлүмнэс күөллэрдээх, маанылаах маар күөл сиригэр кэлбиккитинэн үөрэн-көтөн, долгуйан туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уруй! Уонна биһиги киэн туттар, тумус туттар киһибит суруйааччы, эколог, спортсмен, култуура үлэһитэ, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан түмэли төрүттээбит Эдуард Дмитриевич Соколов Соколовка аналлаах ааҕар балаҕаҥҥа күндү ыалдьыт буоларгытыгар ыҥырабыт уонна амтаннаах алаадьыннан, кыынньар кымыһынан айах тутарбытын көҥүллээ. Уруй! Күндү ыалдьыттар, баһаалыста, алаадьыта амсайыҥ, кыынньар кымыста иһиҥ уонна билигин биһиги ааҕар балаҕаҥҥа киириэхпит. Библиотека үлэһиттэрэ үтүө күннэн. Антан ылаҕыт? Булгуччу. Махтал. Маан күөл алгыстаах лаажынан сайын эрэ. Туоҕум мин буоллаҕына улахан киһиккин тута харбаан ылыахха диэххэ. Күндү ытык мааны ыалдьыттар, баһаалыста, Дьэрэ, киирэн эрэбит. Ааҕар балаҕан. Баһаалыста киирэн туруҥ манна. Суруйааччыларын Союһун чилиэнэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо бүгүн от ыйын үс күнүгэр Эдуард Дмитриевич Соколов Тулусхан Маар Күөл нэһилиэгэр төрөөбүтэ 80 сылын туолла. 1962 сыллаахха Тойбохой орто оскуолатын бүтэрбитэ, 69 сыллаахха боксаҕа Урожай общество чемпиона, боксаҕа мастерга кандидат нуорматын толорбута. 1969 сыллаахха Ильич Суоттара хаһыакка Василий Ананьев туһунан «Три перчатка албаната» диэн бастакы ыстатыйата бэчээттэммитэ. 1974 сыллаахха кини Саха сирин литератора оройуоннааҕы литературнай түмсүү чилиэнинэн буолбута. Эдуард Соколов саха литературатыгар чаҕылхайдык, эрэллээхтик киирбитэ, Эдэр суруйааччы спорт таптал туһунан иһирэх истиҥ тыллаах өстөөх романтическай күүрээннээх кэпсээннэринэн саха ааҕааччытыгар 1970 сыллартан биллэн барбыта. Ол курдук кини бастакы кэпсээнэ 1975 сыллаахха Хотугу сулус сурунаалга «Боксер» диэн бастакы кэпсээнэ бэчээттэммитэ. Ол ааҕааччы интэриэһин тардыбыта. Ааҕааччы эрэ буолбакка, кырдьаҕас суруйааччылар кини айымньыларын бэркэ сэргээбиттэрэ. Саха народнай суруйааччыта Софрон Данилов кинини анаан-минээн ыҥыран ылан кэпсэппитэ, Эдуард тылын-өһүн, үллэстибит санааларын, былааннарын сөбүлүү истибитэ. Маҥнайгы кэпсээнин Эдуард Мохсоҕол диэн илии баттаабытын ситтэҕинэ-хоттоҕуна литература мохсоҕоло буолар кыахтаах киһи сылдьар диэн бэлиэтээбитэ Софрон Данилов. Бэт Бондабытыттан бу маннык хаачыскалар бу Эдуард Соколовтаах, бу Тойуктаах Мариялаах, бу Ырыа Роман, бу Хуорунан Оллооннун Сергей Афанасьевич олороллор Кыыл бу Уолун холбоһуктаах экспедиция түмэлин дьаллар төрүттээччи Эдуард Соколов. Бу Бүлүү бөлөх улуустарынан экспедиция, культурная экспедиция хаскалар ити баар эме көрсөн аастылар. Ага. Бу манна бу балары куоратта эти хамыыл эмэйет болан ити ыкса хибэстээх бу бары товарысты олаана уолаттар булат уолаттар буолаллар. Россия Рачилан хуюнча диэн Иннокентий Федорович Семеновтуун Киристээх Екатерина Петровна Захаровалыын Бу табаарыстара, бу чугас табаарыстара Валерий Курата, Дарья Яковлев, уонна бу атын Хаскалга ким эмиэ баар этэ, Ырыа Роман эмиэ баар элбэхтэ. Тойуктаах Мариялыын сылдьаллар. Атын бу ыгыттан нэһилиэгэ сылдьаллар. Онно то хаамай ото улахан бу Эдуард Кокулов ылбыт хомуйан ылбыт тугу экспоната бу бар Тойон Айахчаран. Тойон Айахчаран бу 19 үйэтээҥҥи кини туохтан оҥоһуллубут, удьурҕайтан оҥоһуллубут Нууччалыы буоллаҕына капа березы. Бу манна кини хеттуну сыл бүтүүтэ, ол ыла биллибэт, Элгээйитээҕи туох туохтан оскуола музейыттан ылбыт. Бу тойон айах чорооното туга улахан историялаах легендата бу киччэ эмээхсин диэн аатырбыт ыһыах ыһааччы бу киччэ эмээхсин ровно бу күннэргэ бу бүгүн хасый отуйун үс күнэ да отуйун хааланыыта кини хылаайы ыһыах ыһар. Ити Хиэйэ түбэт дьархан иккардыгар ходуһалаах тиһик бар, онно буоллаана ыһыах ыһар. Онно бу икки тойон аяқ чорооннаах эбит. Биир тойон аяқ чорооно бу бар, бу биһиэхэ музейга, бу Эдуард Соколов бу аҕалбыттыга. Хэп иккис тойон аяқ чорооно буоллаана туохха турар, үөһэ бүлүүгэ кэнтиккэр. Онно кэнтиккэ хайда дии буоллахтарына, кэнтиккэ ити үөһэ бүлүүлэр биллэр баай Батааковтара угут күөлгэ ата буоллаана хүрүүгэ кыайбыт, ону хунтаардарын талларбыттар. Тойон чорон ылаҕын эбэтэр бу хунтаар хаамай быһыйатын ылаҕын диэн. Онно буоллаан Батааковын олоро түһэн токуйдаан баран бу тойон аяқ чорону ылабын диэн. Онно тойон аяқ чорон үөһэ бүлүүгэ бар мантаар тугунан кыра размерынан. Бу хаамай улахан чорон бу кини бар. Онно мантан улахан чорон аан дойдуга ханна уох. Хеттон икки хантыма түрдүктээх 35 литр киһи бартылииннан хаһыы бу тугар ити атаар тугар бартылииннан хаһыы. Быппакка тиксибэтэҕим ону бу бүттэ да диэбиппин көрү анаан минээн кэтэһэн тураллар өссө. Онон иһэ ыппа. Үчүгэй. Бу Сунтаар телевидениетыгар Венера батта. Күппэндэ библиотекара Татьяна Ивановна оцифровкатынан. Тэбэт тэбэт. Илэ тыыннаахтыы бу видеоны көрөбүт. Өссө улааппатта. Биллэн турар, киһи ханнык баҕарар суруйааччы бэйэтин олоҕо суруйар айымньыларыгар улахан оруолу оонньуута. Миэнэ даҕаны оннук эбитэ буолуо. Аты дьэ бастакы айымньыларым холобура боксер диэн кэпсээним норуот аһара элбэхтик аахпыт билиҥҥэ диэри өйдүү сылдьар кэпсээнэ тахсыбыта. Онно ол мин бэйэм аттан эпсэтээҥҥэ оҕо сылдьан дьарыктаммыт уопут Оҕо этэллэр да хас биирдии киһи ханнык баҕарар киһи биир кинигэни баҕас суруйар кыахтаах. Онон билим маҥнай кинигэлэрим маҥнай кинигэм даҕаны оттон атыттарым даҕаны бииргэ сылдьар дьоннорум онно бэйэм даҕаны хороҕор кыһылбыталаах бэйэм образно күннэһин Аны билигин Эдуард Соколов аатын сүгэр библиотека киирэн эрэбит. Дьэрэ, кэлиҥ, киириэххэйиҥ. Былыргы хаһыаттар. Маргарита Михайловна модельная библиотека салайааччыта. Инне киирэн тахсыыппыт дии. Надя үүрэн кэлэн иһэрдэ. Олус чэпчэкитик дугуна. Айы, үтүө күннэн. Култуура манна, манна кэлэн. Манна. Хайа бу Хүйбүтун да? Маар көллөр онньоппут бэргэһэлэр хүйбүтэ бэртээхэйди көстөр. Ийи анаа дикпиттер бытта. Уху хойти да. Дьонон бу бүгүҥҥү тугум. Отой хитти хайдьар дьүөгэ элбэхтэ көрүөххүт күүтүн көһүтүн. Бу дэриэбинэ түгэҕэр Эдуард кытыытыгар Эдуард Соколов өтөҕөр баран иһэбит. Онно бэлиэ олохтонон туруохтаах. Күммүт-дьылбыт туруга сылаас уонна тыаллаах астык көрүүн үчүгэй күнүммүт. Батта көрүү олох бэйэтэ романтика дии. Чэ, бу Эдуард Соколов. Олорбут, сүрбүт-көппүт, үөрбүт, дьолломмут, айбыт-туппут өтөҕөр кэлэн турабыт. Халыһиэринэн билигин биһиги арыылаах алаадьыннан айах тутаргар алы гынаргар көрдөһүөххэйиҥ. Эдуард Дмитриевич Хаҥаһыттан РФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Маар Күөл бочуоттаах олохтооҕуттан Мария Кирилловна Васильеваттан баһаалыста. Мария Кирилловна бэйэтэ фольклор уһуйааччыта, кини уһуйбут, үөрэппит, такайбыт оҕолоро республикаҕа кыайан-хотон Парижка тиийэ путевканан наҕараадаламмыттара. Төрөөбүт дьиэҕэр аймахтар эйигин чиэстии уонна эн төрөөбүт атаара кэллибит. Сиэннэриҥ эн талааҥҥын салгыахтара диэн эрэнэбин. Барар дьахтар олорбутунан, саһыл уйатынан, тоһоҕолооҕунан Дьуона тэтэрээттэрэ диэн кинигэтигэр суруллубутунан Эдуард Дмитриевич Хорула аҕа ууһуттан Уруй туску! Эйини барытын бу биһиги Эдуард Дмитриевич Соколов улууска бу төрөөбүт өтөҕөр кэлэн туран өйдөбүнньүк арыллыбытынан барытын ис сүрэхпититтэн итии эҕэрдэлиибит. Ата ити этиллибит курдук ити Барыгытыгар махталбын биллэрэбит. Биһиги бу биир биир чаҕылҕай киһибитин Эдуард Соколов Тулустан ытыктаан кэлбиккитигэр биһиги ыһыахпытыгар дипломмутугар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон чиэһин эттэхпинэ бу мин бу иһиргэ бэйэм оттуубун, оҕо тухары бэйэм бэйэбин өйдүөхпүттэн диэбит курдук, бу балаҕаны мэлдьи күн аайы көрөбүн диэбит курдук. Ол эрэн билбэт этим бу Эдуард Соколов Тулустан төрөөбүт киинэ түспүт дьиэтэ буолар диye. Онон дьэ бу өхтүм диэххэ сөп, хата бэйэм эдэр соҕус киһибин, онон да билбэт буолуохпун сөп. Онтон ити бу маны бу туох туруоруохха, бэлиэ туруоруохха эҥин диэн диэбин киирбиттэригэр бэйэбэр эмиэ төбөбөр туох манна туох эрэ табу ходуһа көрөрбүт курдук абыылаах сир чааһынай сир оттонор сир буолан турар ону манна туох эрэ кыра учаастак ылан туох эрэ Түмэл курдук да, оттон кыра балаҕан тутуохпутун баҕарабыт дьиэ курдук. Маны хайаабаппыт, көтүрбэппит, хайаабаппыт бу турар туспа маннык аттыгар диэбит курдук. Хаамай хоболтолоох эрдэ уох буолуутуттан уонна ото улууска даҕаны республикаҕа даҕаны кинини аһараһыан ылыллар. Наар Наар ахталлар уонна ото үлэтэ хаалбат буоллаҕа дии. Оҕолор улааттылар, иккиэн үрдүк үөрэхтээх үлэһиттэр. Роза туохха улуус экономика отделыгар үлэлии сылдьар. Улахан кыыс Алросаҕа үлэлиир. Ото мин Павловнан, конечно же, киэҥ туттабын, хуохтуубун. Онно тутук Маркөлгө, конечно же, часто харахдьыбаппыт. Аны бу маннык дьиэтин буһаҥа көрдүм. Маннык арыллыбытын дот билбэт да этим һэ. То Павлтын куруук ахтабыт, саныыбыт. Бырааппын эдьиийим бэһис кылаастан билэбин. Кини мин онус бэһис кылааска аллаҥаттан киирбитэ сытыы-хотуу, кудураайы баттахтаах мах-маҕан уонна пионерскай дружина саамай үчүгэй гарниз этэ. Горны боруос түсүө тыһата хэбирин да ким тыһатар горн. Мэктиэтэ кулгаахпар истэр курдук. Наһаа үчүгэй гарниз этэ. Онтон ыал буолбутун кэннэ, кини уойар тахсыбытын кэннэ сразу биһиэхэ тиийэн кэлбитэ, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, өссө сатыы кэлбит этэ Первый майга. Дьэ хаҥаспын хаҥастанным, убайым кэргэннэннэ диэн аһара үөрбүтэ. Чоһонтон кини сибээһин биһиэхэ быспатаҕа. Үчүгэй да кэмигэр, ыарахан да кэмигэр аан бастаан биэҕэ тиийэн кэлэр. Оннооҕор бэл били күлүүстээх дьиэттэн Дьокуускайтан сатыы Ленскэйинэн олох атаҕа бүтүннүү хабыллан таҥаһа бары айдана ууну уоту оттотунан хатыы тиийэн сарсыарда иһиттэ чааска тоҥсуйбута сойон үлэһиспитим. Онтум ол куораппытынан кэллим хаҥас. Манна манна тиийэн кэлим уонна ханна кэлиэхпиний диир. Онон Эдик саамай тапталлаах бырааппыт Улахан да кэмигэр, үчүгэй да кэмигэр барытыгар дьаһаҥаа саамай саҥаар Маашам диэн ааттааччы. Ол да курдук кинигэтигэр эмиэ саамай саҥаспар диэн ааттаан биэрээччи. Ол кинигэтиттэн кинигэтэ барыта миэхэ бааллар. Вот. Уонна ханнык да ыалдьыт буоллун, туох то ли профессор да буоллун, учуонай да буоллун, суруйааччы да буоллун, барытын биһиэхэ аҕалар, хоннортуур. Даже Леонид Попов кимнил Раиса Захаровын хайын оттуһуттахпын кэлин дьиэбитигэр аанын иэччэҕэ өттүнэн аспыт, күлүүһэ өттүнэн аспата иэччэҕин өрөкө таамма хамаанан киирэн дьиэбитэ хайыы астаан үөллээн холодильниктан эт булан диэн астаан үөллээн чаайдыы сылдьар этим. Ону кэбиһии бу иччитэх турар хатыылаан дьиэбит киирэбит де ээ уо хаҥаспар мин киирээччимин хаһан баҕарар маннык Дьэ, оннук сүрдээх наһаа үчүгэй бырааппыт этэ. Дьэрэ Марковна, кыргыттарга билиһиннэр эрэ манна. Дьэрэ. Бу мин улахан кыыһым Люция Кулагиновна идэтинэн иистэнньэҥ, кини билигин универсал иистэнньэҥ, уонна СПТУ-га завхозтуур. Вот. Это бу саамай кыра кыыһым Эленора. Фольклор бэйэм туйахпын хатаран миигиттэн үөрэнэн тахсыбыта буолуо фольклор учуутала музыкальнай колледжка үлэлиир, преподаватель. Күччүгүй алтаһааһыттан тойук үөрэппитим даже онно бу Надя мэр кыттыбыт онно. Онно алта алтыс кылаас күн иһдим манна оҕолор киирэн туойбуттара. Онно ыһыахха наһаа оҕо көмүскэлин күнүгэр Онно наһаа хайҕаммыттара. Онтон билигин бу ээлим эрэ фольклор хаала сылдьар. Эрээри сорох кыргыттарым биһигини оһоҕойдуу сылдьаллар. Мин үөрэппит оҕолорум элбэх оһоҕойдьуппа республика оһоҕойдьута буолбуттара, оройуон киэнэ буолбуттара. Билигин Киргиэлэй Бааскам кэлэ сылдьар үөрэнээччим, Слепцова Валентина мин үөрэнээччим оһоҕойдьутум. Вот, онон онон өссө даҕаны Кулуупка сылдьыбатахпын тэйбэппин ээ. Эбэһээт кулуупка туох да гынан да суох буолуо онно бараммын аһара дуоһуйабын. Билигин даҕаны оттон дьиэрэ диэн бөлөхтөөхпүн. Онтон бүгүн бэйэлэрэ ыллыахтара, бүгүн били кыайан онно тахсан турар кыаҕым суох диэммин так бэйэҕит ыллааҥ диэбитим. Эрээри оннук. Мария Кирилловна, үчүгэй үтүө оҕону үллэстиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон бу үөрэппит оҕоҥ бачча ыал буолума бүгүн оһох хайдыы санаалаах турар. Оо, молодец. Көрдүгүт ол ыһыах айын диэн ыллыыр эбит Надя. Онон Надя тугун хаҥа билэн, онон дьоһуох айын истиэх туруох. Уонна бочуоттаах инньалаҥҥа бардахпына таһаарыаҕым диэтэ дии. Иһиттиир батта. Биэмэ иһиттибит һэ. Онон дьэ. Кынаттыы кэлиэхпит. Оннук булгуччу. Дьэ. Астыккаай олох. Астык. Оннук Култуураҕа билэ Мария Кирилловна олохоттон уһуйааччы быһыытынан кинини олус диэн ыаналаан, үөрэн-көтөн, элбэхтэ көрөн, түһүлгэни киэргэттэрэн батта. Маар көллөр айылҕа манна походтуу баралларын ахталлар, оттууларын ахталлар, үөрэллэр-көтөллөр. Бу Эдуард Соколов аймахтара. Өссө биирдэ этэрэ Гаврил Михайлович, туох диэтиҥ? Этиэ бу, отта. Онон 5 сылынан далбар этээччи олорор. Иһиттиҥ маттыгын? Иһиттиҥ. Уруккута тургунанна, билигин бэс анна диэн ааттыыр ыһыах түһүлгэтигэр баран иһэбит. Уонна Маар Күөл диэн отто итиннэ Маар Күөл диэн аһаа, сыһыы аатынан бэриллибит эбит. Ону урукку кэмҥэ ортотугар хатыҥ чараҥ турар буолара диэн ити Гаврил Михайлович ахтаһынан кэпсээн аһатта. Олус элбэх киһи кэлбит. Уонна автобуска Хунтаартан кэлэргэ биир даҕаны Маар Күөл уоҕу барыта Хунтаардар үһү. Ол оннук умсугуйан кэлбиттэрин көрүҥ эрэ. Тиийэн кэллибит. Аһаа, дьэрэ. Хайа, өссө төгүл ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран дии. Оо, үчүгэй. Бу маннык аартыгынан киирэн ааһабыт. Хэп, аһаа. Үлэтигэр, түһүлгэҕэ хааппаккатыгар көрдөһөбүт. Күндү ыалдьыттар, алгыс түһэр кэмигэр түһүлгэһинэн хаамаргытын Үтүө күннэн оҕолор. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Ыһыаҕынан. Ыһыаҕынан. Махтал. Ыһыаҕынан. Хайы, оло бэйэбит дьоммут кэлэн тураллар. Аһаа. Ыһыаҕынан. Аһаа, ыһыаҕынан, хунтаардар, эдьиийим. Арыллыы иннинэ ээ барҕа махтал көрү бу. Аһаа, бэт. Ол быһар ки күрэс кэйин киириэхтээх. Умтичаана, Умтичаана үтүө күнэ. Ээ, хайа да хайылы буола. Аарыматын туппутунан аны нууччалыыта тахсыбыт. Бу ааптартан Россия киэҥник биллибит ааптарбытыттан айылык уолуттан олох уруттан ылан толору дьоллоох Дайти баарти. Бу нууччалыыта Аха. Өрүбүөтэ таҕыста. Оннук эбитти көрдүгүт. Перевод пополана ким Сен Мунду Амбросьев. Үрдээх. Алексей Амбросьев. Көрөн аһачы сыралы уонна умтичаана. Өссө манна илии батты батты. Ому киригере манны көрөөччүм. Александр Амбросьев. Сайлы Куала. Арыма. Часть первая. Дитя природы. Арыма, оскалив зубы и демонстративно громко зарычав, помчался к затаившемуся под могучей лиственницей малышу. Медведица-мать, конечно, не могла не увидеть и не услышать этого. Она дико взревела и пулей вылетела из глубоко вклинившегося в открытый алаз густого леса. Теперь она была похожа на большой кожаный мешок, который кто-то изо всей силы бросает на ковер из желтых листьев. Во время небольшого переполоха, возникшего в косяке, сивая кобыла-двухлетка, сама того не понимая, выскочила вперед и оказалась на пути медведицы. Зверь несся на защиту своего ребенка и отмахнулся от кобылы, как от надоедливой мухи, отчего та отлетела в сторону. «Пора!» — подумал следивший за рассвирепевшей хозяйкой леса волк и побежал обратно. Медведица резко осадила, развернулась во мгновение ока и пустилась в погоню за волком. Александр Амбросьев. Сайлы Куала. Арыма. Үтүө күнэн Дина. Аха, үтүө күнэн кыргыттар. Дьэ. Айы ырылым олох дьиҥнээх олох улус курдук күнү омук хитте. Үтүө күнэн бэчэ. Аха. Үтүө. Үтүө үтүө хайа класспан үтүө күнэн ыһыаҕынан доҕоччу. Аха. Устаһыдьар буолалым көрбөтүм алыгын. Аха. Уонна мутичаана. Ыһыаҕынан эҕэрдэ Ньургуһуннар. Ньургуһуннар литературнай түмсүү. Олус чөкө хир. Манна биһи дьоммут балааккалана сыталлар эбит. Үтүө күннэн, үтүө күннэн. Аһаа, бу мин дьонум эмиэ сылдьаллар. Бээчэ эмиэ. Аһаа, үтүө күннэн. Ыһыаҕынан доҕор. Аһаа. Дьэрэ уонна бу түһүлгэ оҥорбуттар эбит, онно тиийэн кэллибит сэ. Аҕырытта Ньукулай олоро былаахта кыайыы уола. Аһаа. Бу, бу манна. Ньукулай үтүө күн. Үтүө күннэ Ньукулай, үтүө күнэ. Аһаа, кэллиҥ? Аһаа. Хайа да, туох олун? Олох эдэр уол курдук түһүлгэҕэ чороллон олороруҥ тоҕо үһүрэй да? Таҥаһын абын тоҕо үчүгэйэй? Батта, оһуобай дии. Аһаа, эҕэрдэ доҕор. Хата тиийэн кэлбиккит. Аһаа. Маша, Күндэйэ. Ыһыах арыллыытын иннинэ диэн кэпсэтии. Зинаида Птицына, үтүө күнүнэн диэххэ. Зинаида, үтүө күнүнэн. Эмиэ үбүлүөйгүнэн. Аха, икки Зинаидалар көрүү культура мааны кыргыттар олороллор. Дьэ, уонна оттон Маар Күөл нэһилиэгин Эдуард Соколов ырыа хоһоон түһүлгэтинэн ити-итиги синэҕэрдэлээн кэбиһиҥ. Аха, эһиги эмиэ эҕэрдэлээ, дьэрэ. Туох диэн эҕэрдэлиигитий? Аха, дьэрэ. Маар Күөл олохтоохторун Ок. Аха, оннук диэххэ. Оннук э. Э, уонна туохха бардыҥ да Наахараҕа? Били Наахаралар көрсүүлэригэр батта буолаары турар эбит. Чэ, Зинаида кытаатыҥ үчүгэйдик өрөгөйдөөх. Э? Халгыы барабыт, ол курдук олус үчүгэйдик маанытык таҥнан кэлэн бу Бордоҥтон кытта кэлбиттэр үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн, аһаа, аһаа, дьэ бэт даҕаны. Дьэ, үтүө күннэн. Дьэрэ бу ньургуһуннар бар тиийэн кэллим. Хара көмүс уонна ымыычаана. Хара көмүс Аммаҕа бэккэ диэн ыллыы турарын көрөн истэн уһулан ыыппытым дии тугун. Аа, ыытыаҕым били видеотын ону көрөөр һэ. Ыллыы турарын көрбүккүт. Аһаа, ютубка. Аһаа. Бу буолла Ньургуһун литературнай түмсүү халайааччылара. Мин халайа сылдьыбытым, онтон хара көмүс ылбыта, онтон ымыычааны ылбыта батта. Аһаа. Дьэ билигин оттон Ньургуһуммут эмиэ халайааччы көрдүү сылдьабыт дии. Ол иһин көрүүй бу. Аһаа, фиолетовай өҥнөөх астык баҕайы бу. Эдуард Соколов туйан хатарааччыла курдук буола буолаата. Ити баар, батта. Аһаа. Аны тиийэн кэллибит Лидия уонна күн иккиэрэ. Хайа күн иккиэрэ? Анабыл хоһон да? Аа, дьэбэтти. Аа, Лида, хартка түһэрбэтин. Түһэрбэккэ сылдьаҕын. Хартка түһэрбэккэ сылдьаҕын. Аа, хынньана сылдьабын. Хынньан хынньа. Бэйдэ күннэ. Дьэ. Аһаа, баттар. Миин билбэтэхтэр. Онон байар хуолга турдуҥ диэтилэр. Уонна буоллаана олус үчүгэйдик олох билбэтибит дииллэр дьэ. Батта. Олин тоҥуй баайдык кэпсэтэр Лида. Батта хайдах эрэ. Буолааччы. Аиданы көрүстүм. Аиданы көрсө да ыраатты дии. Аха, оһуохайдыы кэлбит. Дьэ, оһуохайын истиэхпит. Миша манна үлэлии олорон көрөҕүт. Оны бу бардахпытына бэлэмнэнии кытаанаҕа үтүө күннээн Алена. Аха, үтүө күннэн. Эһиги эмиэ туора бириис бэлэмнии дьаатта. Ээ, бэт ырыараман. Ээ, чэбэт эбит. Аха. Дьэ, бу манна маар күөллэр, ытык мааны ыалдьыттар кэлэн олороллорун көрөҕүт. Манна кыратык устан үйэтитэн. Үтүө күнү өссө төгүл. Аха. Дьэ. Үтүө күнүнэн хайа харгана. Аха, ыахты. Маар күөл этиҥ да. Аа, Унтаартан оптуобус кэлэн үчүгэй быһылаах. Батта. Аха, чэбэтти. Дьэрэ онтон бу тиийэн кэллэхпитинэ Олох киһи билбэт гына олох киэргэнэ химэнэ олороон эдьиийим. Ани Вера эдьиийэ диибин эттим дии кэлэн кэпсэттилэр. Дьэбэтти. Уонна бу Ньургуһун литературнай түмсүүнү кимнээх халайбыттарын бу көрөҕүт. Эдуард Соколов, Илья Зверев, Серафим Савинов, Таммах Өксүү, ону кытта Лариса Алексеева Нуурал, онтон мин халайбытым, ол кэнниттэн бу хара көмүһү кытта Ымыычаана. Бу Ньургуһун түмсүү туһунан олус үчүгэй маннык кэпсээн иһитиннэрэр сырдатыы турар. Кырачаана оҕолору көрөбүт, уонна бүттэ барыахха. Хайа? Хайыһах манна кэлэн олоробут дии. Оһо хайдыыппат да бүгүн? Аһаа, үтүө күннэ. Аһаа. Үйэтитээри кыратык уста сылдьабын. Үтүө күннэн доҕор. Үтүө. Һээп. Уонна дьэ бу манна бастыҥ ытык мааны сиргэ бу Эдуард Соколов аймахтара үрдүк халалта дьоно сэргэтэ Оксана олорор ол быыһыгар бытта. Аһаа, үтүө күннэн. Үтүө күнүн. Үтүө күнүн Борис. Үтүө күннэн. Дьэ. Бу манна. Үтүө күннэн. Аха, өрөгөй түгэннэн. Үтүө. Аха. Хайа бириһим хаайына турар эппэтте манна. А? Түсчүттээбитим олонда көрсөн ааспытым. Дьоммут кэллилэр да? Кэллилэр. Аа, чө көрсөр нибит. Уонна бөттөрүбэ кырачаан дьоннор. Кыргыттар, үтүө күн. Эһиги? Бу бэҕэт астык паатаҥас тигиннигит да? Наһаа тугай дии. Үҥкүүлүгүт ыллыыгыт? Уох да. Ээ, аҕаҕытын кытта сылдьаҕыт. Аһаа, оннук ба. Оҕолор, үтүө күннэн. Хайа, кыттаҕыт да? Баалысын кыттабын. Ээ, туохха? Отон Хоһооҥҥо? Ээ, чэбэк. Чэ, кытаатыҥ. Ыһыаҕынан. Ыһыах ыалдьыттара ыраастанан, арчыланан, чуумпуран, иһийэн, ыһыах алгыһын иҥэриниэххэ. Алгысчыт Семен Савинов билииһит олордор үлэни Сир ийэ силигилээтин, барҕа баайбыт үксээтин, күөл Үөһэттэн үргүөр үккүрбэтин, алларааттан аргыар аргы күннээх күрүө үөскээтин. Туску! Уруй! Үөһэттэн үрдүк айыыларын, үтүө һыттык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Наҕараадалааһын үтүө түһүлгэтэ буола турар. Ону хобуллаҕына уот баран хаалла. Дизель туо уматыга бүппүт быһылаҕар ааһабат да. Аха, ол иһин хайдары иһийиҥ диэн эптэ. Араһа иҥнин кэпсэттиэн быһылаах. Аха, туох онуннааххын кыратык кэпсии түс. Кимҥиний? Мин Дьокуускайтан кэлэ сылдьабын. Ээ, ол иһин даҕаны Дьокуускай баа дьүһүннээбиккин. Кэргэним бутатаан Маар көллөргүттэ. Таня Маар күөл. Маар күөл. Мин Хаҥаласпын. Ээ, олох олох ыраахтан кэлэ сылдьабыт. Ыраахтан кэлэ сылдьабыт. Бу Ютубка уста сылдьабын бу Аха, көрөөрү. Батта. Ону наҕараада ол онно дьэ олох били эт тылынан буола турар дии. Эмиэ үчүгэй көстүүнү. Хадара иһийэн истиҥ түһүлгэ бэҕэтин налыйан алгыс тылынан диэтилэр быһылаах. Иван Бурцев Бүлүүттэн уус үчүгэй ургуппут. Ол ону Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салалтатын добун суруга туттарыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгунугар Элеонора Кулагиновна Соколоваҕа. Уонна бу флешканы дөкүмүөн үрдээх харгып дебет дебет дебет. Дааналаах Коля үлэлии олороллор. Эля Кулагинова ыллыы туран көрөҕүт. Надя уста турар. Надям барахсан эмиэ элэспэм хэрэтэ бүтэн эрэринэн хаартыскаҕа бөҕө түһэрдэ. Үчүгэй. Көрдө. От это үҥкүүлэспэккит? А? Ээ, маладьыас. Биле хаһан эрэ көрдөрөн аһарбытым дии. Оһуор үҥкүүтэ отой оҕо аһаһыттан өйгөр санаатыгар, үрэҕэр быаҕар. Бу бу маннык хамсанан турарын көрөҕүн. Хамсаныы барын билэллэр. Убай эмиэ отой үчүгэйдик үҥкүүлүүр этэ. Бүгүн һынньаммыт быһыылаах. Bir, iki, üç. Дьэ бу курдук долгутуулаах түгэн Сунтаар Олоҥхо дойдутугар тоҕус оһуордаах түһүлгэ тосхойун кылаан кыйылаҕынан Никандр Тимофеев ааттанна. Үөһэттэн Сибиэрэп оҕонньорбут Сунтаарга төрөөбүт тыл сылыгар туһааннаан тыл сүмэтин иҥэриммит күндү киһибитигэр кыайыыны биэрбитэ ытык бэлиэ. Олох итиксиэм чиэһин эттэхпинэ оҕонньор ото үөһэттэн көрө сылдьар тиксэрдэ дуу хайдах бу Бу тэрээһини Сунтаар улууһа көҕүлээн, тумус туттар Матвей Епсеевпит өйөөн, төрүттэһэн быйыл бириис пуондатыгар биир мөлүйүөн солкуойу көмө оҥорбутугар улахан махталлаахпыт. Оҕо дьоҥҥо кыайыылааҕынан Сиэйэттэн оһуохайдьыт Дьудьу Көрөп буолла. Бэһис класспыттан оһуохайдыыбын. Уонна бастакы халааччы Ефимова Мария Николаевна кини миин оһуохайга хайаабыта, үөрэппитэ. А так бу улаатан баран улахан махтал кимиэхэ тириэтиэх маара Компудова Марина Владимировна. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ тоҕус көрүҥтэн былырыҥҥыттан оһуохайы уратытык тутан сүүс тыһыынча холкуой бириистиибит. Далбар этээччинэн Үөһэ Бүлүүттэн Надежда Николаева буолла. Үөрүүм муҥура улахан. Сунтаар сиригэр мин өрүү сылдьабын. Уонна Маар күөлгэ бараммын эмиэ далбар буолан кыһыл көмүс ылбыттаахпын. Икки күн устата тоҕус улуустан 638 кыттааччы кэлэн ырыаны-тойугу эҥсилитэн, үҥкүүлээн, үгэлээн, муусукалаан, чабырҕахтаан, саха быһаҕын тургутан көрөн, оһуохайдаан ыһыаҕы анатар күннэр өрөгөйдөөтүлэр. Саамай кыра кыттааччы түөрт саастаах, онтон саамай аҕа саастааҕынан тоҕуон үс саастаах Мария Чокурова ааттанна. Уолаттар олох үчүгэйдик түмсүүлээхтик үҥкүүлүүр хоруналлара бу үчүгэй. Дьүүллүүр сүбэ куораттан, Ньурбаттан, Сунтаартан кэлэн бэрт таһаарыылаах үлэ барда. Онтон биирдэстэрэ Тимир ууһа Дабайар Ус. Саха культуратын, саха ис кэрэтин туругун көрдөрөр уонна хайыннарар тэрээһин буолла. Былырыын тоҕус оһуордаах түһүлгэ кэрэ бэлиэтэ дьүкээбил буолбут буоллаҕына, быйыл кырачаан кэскиличчиттарбыт. Кинилэр оһуор үҥкүүтүн эттэригэр, сүрэхтэригэр, өйдөрүгэр илдьэ сылдьаллара тэрээһин суолтата буоллаҕа. Тускулаана Горохова, Габельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Мария Кирилловнаны оһуохайдаан эрэр доҕоттор. Олус үчүгэй дии. Татьяна кэлэһит дьоллор эбит Эйгэйиттэн. Тойбохойдон Хахатыла Мария Васильевна, Татьяна Трофимовна. Элгээйилэрбин көрүстүм. Ангелина Парфеньевна Чубайтык наҕараада үрдүк отон үөрүүлээх түгэнин көрүстэ батта. Соһуйдуу да элгээйитте манна кэлэн дери. Ой, толон туораҕа үтүө күннэн. Хайа төһө буолан кэллигитий уонна кэпсиитиһүҥ. Дере. Маар күөл ыһыаҕын сиригэр киирэн иһэн бу муҥунан сыспай сиэллээҕи, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы көрөн үтүө да үлэһит дьоннор олорор сирдэрэ диэн олох үөрэ көтөн бу түһүлгэлиир сиргэ кэллибит. Уонна биһиги бу Александр аатынан Илгэ орто оскуолатын бу биология химия учуутала Ангелина Парфеньевна бу кэллэ кэлээт дьэ экологияҕа үлэтинэн саамай улахан ситиһиини ылла. Онно Изабелла Макарова бүгүн эмиэ Оһуохайдыы. Түһүлгэлээх оһуокайыгар дьэ бэйэтин оһуокайдыаҕа, ону тэҥэ биһиги элгээйбит кэскиллээх оһуокайдьыта Айта Николаева эмиэ кэлистэ. Ээ, дьэбэт эбит аһаа. Дьэ кытаатын кыргыттар. Тойбохойтон Дора Кирилловна уонна Валентина Слепцова маар көртөн бу дьүллүһү бэлэ дьэ баран эрэллэр. Хас киһи уртарда? Уонна 90 киһи уртарбыттан биир оҕобут кэлбэтэх. Ээ да. Онон тоҕус эрэ буолла. Аа, оттон оҕо уонна улахан дьон диэн арахсар да? Haa, икки оҕо баар уонна хэттэ улахан киһи бар. Ээ, отон арахсар да оччоҕуна? Аха, бу толоон туора хуруйдугут? Аха, дьэ хуруйаевс. Аха, мин эми баа хуртарыахпын баарыам ди. Батта ди да. Бу биһиленкабыт. Койуга төрдүһэ ди. Тюпу-тюпу-тюпу, кини аати ким этэй? Эвелина. Кая? Ыһыахчыт. Аха, ыһыахчыт. Ой, ой, кугутаан. Биһи чэйди баран Ырыы Роман. Үтүө күн Роман. Хайа, истиҥ эҕэрдэ дойдуҥ ыһыаҕынан. Аха, батта дии туох олун одна? Туох олун? Аха, батта. Оннук па. Дии. Дьэ, эҕэрдэ өссө төгүл. Хоччоппа бүччүмҥэ ол үчүгэй хата аймахтыылара аһыы олороллор, ханна эрэ уруу билсиитэ бу маннык Дии астыкпаахыт кэлэр орто түөлбэ диэн баар эбит Бу эдэр ыччаттар хайыһах бу маннык шашлык буһаран атылыы тураллар. Горохоптар дьэ кэргэттэрэ эҕэрдэ. Аймахтар бу кэлбиттэр дии Горохоптар иннэ элбэх баҕайы. Аһаа, үөһэ дьааҥыттан кэлэ сылдьаллар эбит. Манна Миралааҕа эмиэ наһаа үчүгэй дии. Бу манна хаан кэллигит дуу эбэтэр өссө хас дие. Да, кытаатын. Хоччоппо элбиэхтээх. Тохтоон хаалыа уохтаах. Өссө ис миинэйин баар буоллун эһиил. Батта, оннук гынаарыҥ эрэ. Аһаа, дьэбэт тэбэт. Ушницкайдараны манна тиийэн кэлбиттэр. Хас ыһыахха ыртыгыт уопсайа? Тохто, хас ыһыахха? Дьэрэ. Түөрт биэс ыһыахха да. Ээ, оһуобай дии да. Аһаа, дьэ, аты эргиэн барар. Аһаа, бэт диэттэ. Чэ кытаатык. Мип-минньигэс шашлыктаах бу балыарай Римма Ушницкайдар кэннэ отой кэлэн боруобалаан амсайбыт дьоннор манна кэлэ тураллар. Батта. Чэ кытаатык. Оһуохай буола турар. Куокунтан Наташаны көрүстүм. Кыргыттар хоччоппал ыһыдьаллар. Ханаан көрүҥ, Хунтаар улууһун култууратын кыргыттара култуура үлэтин түбүктээн чөкөтөн бараннар аны хоччоппаҕа түһүнэллэр. Бэт да бэт. Онон кытаатыҥ. Эһиил олох үүттээх чэйдэн эрэ эппиннэ. Дии үүттээх чэйдэн эрэ эппиттири. Аха. Уу, хата үчүгэй эбит итини хоччоппо хүппэтэ. Ата биһаҥа холобура хайыы. Боруоланаҕыт. Боруолаан холобура министрбин көрөммүн эми. Оннукпа. Орто түөлбэ аһатан эрэр биһини. Ол курдук маннык тэрийээччилэргэ талон биэрбиттэр эбит. Онно ото уста сылдьар киһи буоларын быһыытынан маннык талон ыламмыт ото аһаан эрэбит. Ис миинэ амсайан эрэбин. Ону кытта туруйбар тефтель, хортуоска, чайым, муоругум. Махтал. Бу ханнык түөлбэтэй? Орто түөлбэҕэ. Надя ханныкка аһаатым диэтиҥ? Аһаа, бу маннык түөлгэ төрүттээбиттэр эбит, көрөҕүт бу. Ол мастыыр диэн баар эбит. Уонна маннык тэрийээччилэргэ үчүгэйдик бу ыалдьыттарга толуон биэрэннэр бу. Аһаттылар. Бэтти. Өссө бүппэтэҕэбит бирискиит алаадьыта диибин диэ. Ол. Махтал, махтал. Юрий Дмитриевич иннибитигэр кэлэн олорунан кэбистэ. Уонна оттон ыһыаҕын түмүктээн олус үчүгэйдик өрөгөйдүү сылдьар дии. Өрөгөйдүү сылдьар. Аа, бартаан барыһынньан хачааппылаахатта. Ду? Аха, ондук ди. Аха, хайдах ааста ыһыах? Батта. Onun kadar көрөмүн тоҕо ыһыахтаабаккыт Аа, батта. Ондук па. Үлэ дьонноро. Шашлык киэнэри. Аҕам дойдута ини. Ээ, дибаатти. Ээ. Олох төрүччү марты. Аха, ондук эбит. Кэлэн ыһыахтыыр мааши. Ондук па. Бырааттарым көстөн түстүм, эдьиийдэрим кытта түстүм. Хаска. Айаанныын бииргэ сылдьыбыт Виталина этэ сылдьарын истэҕит. Лаппыт аҕай. Уруттан эҥээһэн баранан ол быыһыгар. Мааны куости. Дьэрэ доҕоттор, манна Эдуард Соколов биобиблиографическай ыйынньыга үрэхтэнэн эрэ. Онон дьэ барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ анаан хоһоон суруйбутум манна кэлэрбит биллибитин кэннэ уонна бэҕэһээ киһи хойут кэлбиппит онон төһө кыалларынан көтүө сатаатым ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн Эдуард Дмитриевичка анаабыт хоһоонум. Онон бэйэм этэбин, этиибин онон түмүктүүбүн. Мааны ньурдаах Анабыл хоһоон хаҕаланна. Төрөөн-үөскээн улааппытын, Онуоха дьүүллүүр сүбэ Ульяна Дмитриевна Намылы уонна Дьалхааннаах Арчылаан. олохпут содула эйиигин кэскилин быһаарсар соруктаах элбэҕи даҕаны ырытан көрдүүрүн, ол суолун дабаанын дабайан аартыкка эн аабытын, талааҥҥын айаргын сыаналаан дойдубут суруйар сойуу Үтүө тылларгар барҕа махталбытын тириэрдибит. Абыс саҥа оһуохайга холоннум. Туох хайдах тахсарынан таһатанарынан диэн бүччүмҥэ түһүлгэҕэ хадары үөрбүччэ-көппүччэ этэн көрүүм диэн баран этэн көрдүм. Уонча мин тэппитэ мат үрдээппин дии. Билигин буолла анабыл хоһоон түһүлгэтэ буола турар. Онуоха буоллаҕына биһиги бэҕэһээ Былбааннаны көрсүппэр айан көрбөккүн да диэбитигэр бэҕэһээ түүн утуйаарыһытан тыл өс киирбитэ хайда эрэ харысхала мохсоҕол этэ диэбит курдук эп ону буоллаҕына өөр өтөр толкуйдаан баран оҥорон таһаардым онтон буоллаҕына бүгүн түмүгүн хитэрэн хоторон биэрдим эп ону билигин ааҕан иһитиннэриэм. Уонтан тахха киһи кыттыыны ылар. Таптал көбүөхтүүр долгуннарын түөһүгэр оҕо саан чоҕулуйар харахтара одуулуур мэник чуораан Тойбохой оскуолатын бүтэрбиппит. Онтон кини Куокунуга кулуупка Кини туһунан наар элбэх биэриилэри, бэсиэдэлэри оҥорбутум. Ол иһин Көрсөбүт Тускулаана Горохова, Сунтаар. Табастан туран бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күнэн буолуохтун ытык Маар Күөл нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ ыраахтан чугастан кэлбит ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар. Бүгүн олус диэн долгутуулаах уонна дьоллоох түгэн тосхойдо. Ол курдук Сунтаар Олоҥхо дойдутун ытык күнүн Сунтаар уйгулаах ыһыаҕын түмүктүүр үтүө түһүлгэ төрүттэммитин курдук ахтан-санаан Сунтаар дьоһун-мааны дьоно уонна дьоллоох Дьокуускай куораттан анаан-минээн ааттаан-суоллаан кэлбиккитигэр сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн барҕа махталбын биллэрэбин. Онутун туох диэн этиэхпиний, биһиги ааттаах, уоллаах, күндү көмүс киһибит 80 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үтүө түһүлгэтигэр бу күргүөмүнэн кэлэн, оҕолуун, ыччаттыын, хаастаахтыын, эдэрдиин кэлэммит эппитигэр хааммытыгар, өйбүтүгэр, санаабытыгар, сүрэхпитигэр, быарбытыгар бу түһүлгэ өйдөбүнньүгэ үтүө сылларга уонна да үйэлэргэ хаалыаҕа диэн эрэл кыымнаах олус үчүгэй оттон Эдуард Соколов каналлаах анабыл хоһоон түһүлгэтигэр кыттар чиэскэ тигистим. Ол курдук күн бэҕэһээ ааҕар дьиэҕэ киирбиппэр халайааччы Изабелла Ивановна хайаан даҕаны тугу эрэ айан тутан таһааран эбитэ буоллар диэн түүннэри тыл киирдэ, онтон кэлэн иһэн халҕаан биэрдим, онон сэлэспэттэн туран көрөн туран ааҕарбын алы гыныҥ диэн этэн туран Ааҕыам этэ мин бу биһиги Эдуард Соколовпут аҥардас суруйааччы, бу спортсмен диэн эттигит, түмэли төрүттээччи уонна биллэн турарын курдук эколог быһыытынан Бүлүү эбэ бүтэйин туһугар күүскэ дьаныспыт, турууласпыт уонна бу биһиги Сунтаарбыт олоҥхо дойдута киэркэйэ сайдарыгар уонна доруобай чэбдик олохтоноругар төһүү буолбут киһибитигэр сүгүрүйэ уонна махтана туран. Өр токуйдаатым, туох туһунан хайдах айбыт киһи диэн һэ, уоннатын кини аатыгар хайдаара суолта уурдум. Эдуард Соколов диэн Эдуард диэн саргыны тускуну харыстааччы диэн, ол эбэтэр харысхал курдук. Онтон бу араспаанньата, уруллуута Мохсоҕол диэн ото бары диэн бэккэ билэбит. Онон Бүлүү эбэбит кинини арааһа харысхала уонна мохсоҕоло этэ диэн санааттан мин хоһоонум Харысхала Мохсоҕоло диэн. Онон бука диэнтэн болҕомтолоохтук истэргитигэр. Харысхала Мохсоҕоло. Күннээх уотунан күлүмнүүр, күндээрийэ көөчүктэнэр, кустук чээлин чаҕылытар, көмүс кэрэтинэн кэрэхсэнэр, хотун Бүлүү оргууй устар. Кини бүтэйдии харысхаллааҕа, кини ыллатар алыптааҕа, кини таптатар аналлааҕа, кини туһунан кэпсэллээҕэ, хотун Бүлүү оннук аптааҕа. Эмискэ олох сайдыытын төрүөтэ эбэни төрдүттэн бааһырдан, эрэйи көрөр ынырык кэмнэригэр эҕэрдэлии көрсүбэт буолбута. Хотун Бүлүү оннук хоргуппута. Ыыра кыараан харааран барбыта, ыама кытта балыктыын сүппүтэ. Ытыыр кэмигэр симик ырыата ыҥырбыта харысхалын мохсоҕолу. Хотун Бүлүү оннук киниэхэ эрэммитэ. Тулусхан санаалаах мохсоҕоло, тулуй, туруулаһыахпыт диэбитэ. Тускул олох кэрэтин туһугар тыллыын, эттиин туруммута. Хотун Бүлүү онно киниэхэ олус махтаммыта. Модун күүстээх мохсоҕоло, эрэнэр эркин ээдьигэ, маанытык киниэхэ мичээрдиир эр санаалаах тулусхана кини этэ. Хотун Бүлүү билигин кинини ахтар уонна суохтуур. Харысхала, мохсоҕоллоох тулусхана. Барҕа махтал. Уолаттар эрчиллии бөҕөтө. Ханнык туох түһүлгэтэ буоларый? Туох күрэһэ? Туох диэн этэй? А? Муос оноҕос диэн. Көрүҥ эрэ, ол онно олус үчүгэй бу бэлэминэн сылдьалларын көрөҕүн. Маар күөллэр да бу? Бары? Маар күөллэр гитта олор. Ээ, бэтти. Уонна төһө бэлэмнэннигит? Ханнык түһүмэх баар эбитий? Ту, аха, ханнык ханнык? Аха. Уонна? Аха. Аха. Гылаай буолар да? Ээ, хэп тоҕоччу кытаатыҥ да олох, Олус үчүгэй. Манна уһук буолуо турар, манна анабыл хоһоон түмүктэнэн билин кинигэ үрэхтэниитэ. Манна күндэйлэр олороллор бу батта. Бу харыстаа ытыктаа айылҕаны диэн аҕуон сылыгар анаммыт уруһуй күөн күрэһэ буолан ааспыт эбит сөп. Бу буоллааны ыһыахха эмиэ түмүгэ тахсыбыт эбитэ. Олус үчүгэй дии. Ото кинини эколог быһыытынан арыйарга маннык оҕолор өйдөрүн санааларыгар хаалар курдук маннык уруйдаабыттарын көрөҕүт. Бу көрүү астык дии. Манна бүччүмҥэ Клара Степановна муннукка хаайан байаанын туталлам бу ыллаан туойан эрэ. Бу туску кэрэкэ хунтаар ытык билиэтин хата кэтэһэллэр. Дьэрэ доҕоттор. Так, эрэ, удьиаларынан манна сылдьалларынан Олег Михайлов, Юрий Юрьевич, так, дьэрэ билигин Савинов Марат бастакы попытката барда. Так, дьэ уол ыстанна, билин судьялары этиэх. Ларионов барда, биир, икки, үс, оок, попытка диэн буолла. Никита барда, так, уол түстэ, куобаҕар барда уонна дьэ бастакы попытканы оҥордо. Дьэ бу күүстээх хапсаҕайдьыта уол барда. Так, дьэрэ. О, попыткалаан эбистэ. Револий Ыстанан Михаил Алексей ыаҕар онобулугар эмиэ киэҥ киирдэ. Ол курдук олус үчүгэй бэйэтиттэн олох улахан киһини күскэ быраҕан били лучший бросок диэн аатылбыта дии. Так, дьэрэ уол ото. Манна бэлэмнэнэ тураллар эбит дьэрэ. Ээ бу мантан бараары турар эбит. Онтон манна кэрэ кэнсиэр тэриллэ турар. Маар көллө. Дьэрэ бэлэмнэнэ турар. Оһуобайдык барда була. Алта. Иккис түһүмэх тутум эргиир. Этте. Баһарыма маскын. Аҕыс. Сама, сама. Үшө, үшө. Тоҕус. Үшө, үшө. Маскын таһарайахын. Мүнүүтэҕэ бүтте. Илиигин араарайаҥын. Уон. Илиигин эмиэ араарайахын. Сама, сама. 11. Сүрбэ гынабыт. 12. Үшө, үшө. 13. Да, биир худья баар буолара буоллар ордук буолар ойоҕоһуттан тобугун иһин көрөргүтүгэр. Юра ханна барда, Юра? О, өттүттэн көрүҥ, ити бартын көрүөхүтүнэ. Хас буолла? 14. 14. 14 диэн буолла. Үчүгэй. Манна олус үчүгэй өбүгэ оонньуута буола турар. Манна ырыа-тойук, сахалыы таҥас олбуһугар. Онтон ол түһүлгэҕэ билигин кинигэ үрэхтэрэ Сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Ээ, олус үчүгэйдик ыллаан ааста. Коля омукка ыллаан эрэр, түһүлгэлэрин күлүллэр. Баҕар көстүө, баҕар көрсүө, дьол биэрдэ, дьол эбиэ, баҕар көстүө, баҕар көрсүө. Күн саҕахха киириитэ, сөрүүн алаас сиккиэр суугуна арыы аһыыта арҕаа артык диэкиттэн айан суолунан ахсым акка олорон киһи иһэрэ. Сахалыы таҥаска хайбаччы таҥнаннар киирээри тураллар. Бу ким коллекциятай? Дьэ, ээ, көрдүгүт? Люция. Аха. Дьэ, бу курдук. Олус үчүгэйди. Аха. Дьэ, кырды кэпсии түс бэйэҥ. Аха, бу туохтаргынан, модельлэргынан. Аха. Ээ, аха, бэ, аха. Оо, бэтти. Дьэ, бэрт эбит. Батта дии, бу курдук. Аха. Дэрэ, хаабын аптар тураллар. Үтүө күннэн. Аха, ыһыаҕынан. Аха, Рома дьоно. Дьэ, ыһыаҕын эҕэрдэлээн кэбиһиҥ. Онно, батта. Эдуард. Матта. Аха, дьэ уонна бу? Бэйэ тикпиккит. Ээ, кийикки ханна баарый? Ээ, дьиэ. Аха, көрдүҥ. Диккит түк. Бу. Үчүгэй. Үчүгэй да таҥаһын? Аха, ким тикпитэй? Билбэккин да. Ээ, Ольга Андреевна диэ. Хай дикки турun? Аха, үтүө күннэн. Ютубка киирэҕит. Ютубка. Аха, бу дьиэ кэргэннэн да? Да, наһаа үчүгэй Бу таҥаскын көрдөрөбүн оччоҕуна. Бэт да бэт. Дьэрэ киирэн эрэллэр эбит. Ол курдук бу традиционнай хахалыы бастаан таҥастарбын киллэртиибин. Эр киһи хомуһуола уонна бу дьахтар платьелара оҕолорго оҕолор таҥас. Өссө да бүтэ илик эбит. Буоллаҕына кыргыттар, этэркээн кыргыттар уонна халадаайга диэххитин сөп уонна бу буоха истиилинэн көрөгү курдук. Манна көрөөччүлээхпит батта. Да. Эр киһи түгэр этириитинэн тигиллибит бэргэһэтэ таҥастара хуппууннар, үтүлүгэ ыт тириитэ. Үөһэ дьаан кыргыттара, икки туйааралар. Уонна күтүөт намтан. Аата ким диэн этэй? Алексей аха. Алексейын ыллаабатыҥ да билигин? Ээ да эн курдук ыл киһи ыллыы сылдьар диэн аатым. Хайа төһөчү тыһыахтыһыдьаҕын? Хунтаарга кэлэн төһөчүүй? Быйыл 2 Үчүгэй. Ханна-ханна улуус иһинэн ыытыллыбыт Халадаай 224 күрэх кыайыылааҕа. Оны кеппетне ырты. Устья ыртыытта. Ээ, дети бар. Бетти. Хатаҥан хайбаччытаҥнан кэтэн иистэнньэҥнэр олус үчүгэйдик көрдөрө иһитиннэрэ сылдьаллар. Онтон бу маннык астык иһиринэн хааман иһэммин ити үөһэ дьааҥылары көрүстүм дии. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта Маар күөлтэн төрүттээх Леонтий Еремеев 65 саһан бэлиэтиир өрөгөйдөөх юбилейыгар түсчүттээбитим. Ону кини кэргэнэ үөһэ дьааҥы табалааҕа бүөккэ курдук бүөккэ табалаах дии. Онон табалаахтар ити туйааралар эмиэ кэлбиттэр. Онон кинилэри кытта ирэ-хоро кэпсэтэн ити баран иһэбит. Олус үчүгэй Интеллигенция халадаайа. Материала Доҕоттор, аны бу бүччүмҥэ эмиэ үтүө мааны түһүлгэҕэ кинигэ үрэхтэниитэ буола турар. Бу автограф сессия буола турар эбит. Ойуур кинигэтин аҕалбыт да? Хоһуун оҕо диэн кинигэтин аҕалбыт эбит сөп. Ээ, ол үчүгэй дии. Аһаа, ээ. Онтон Уол сарсын дьылҕа уонна олох диэн бу олус үчүгэйдик автографтаан бэлэхтии олорор эбит ол быыһыгар. Намыл устаҕай сылдьар, хара көмүс туохха эрэ түбүгүрэр уонна олус үчүгэйдик бу кэпсии олороллор. Ото кини бардилэбит кини бу экология туһугар Билиэбэ көмүскэлигэр диэн ити кыра хомуйбут туохпутугар кини туга баар ити туруулаһан суруйбут туруорсубут суруйуутун копията баар онон Ыһыктарга уһуннаалларга кинигэлэргэ тахсыбыт кинигэлэргэ кини туһунан кини Ол курдук манна хас биирдии почтатын хоппутун ыһа туруордум даҕаны. Бу туох да үчүгэй кэрэ, киэҥ, сайыҥҥы эйгэлээх, мүөт сыттаах, үтүө кэрэ мааны дьоннордоох, түһүлгэ үҥкүү, ырыа-тойук аргыстаах улахан бу мин саныахпар даже улуус ыһыаҕар хайда эрэ маарыннаттым. Ол курдук хайда эрэ киэҥ программалаах, ким хайдах атыырынан сөбүнэн көрөн сынньанар, үчүгэй баайтык тэрийбиттэр. Бу тэрээһин анабыл ахтылҕан, үтүө өйдөбүл Эдуард Дмитриевич Соколовка, Россия суруйааччыларын чилиэнигэр уонна экологка Ол культура ханнык баарар жанрыгар, ханнык баарар көрүҥэр барытыгар дьоҕурдаах спортсмен уонна элбэх да элбэх оҕолордоох, элбэх да элбэх сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх баай киһи бу киниэхэ суруйбутун иһин, үтүө талаанын иһин дьонноро эмиэ үтүөнү үтүөннэн санааннар киниэхэ бу уйгу-быйаҥ ыһыаҕы анаатылар. Махтал буоллун. Бу Ньургуһуннар бу кинигэҕэ киирбиттэрин иһин бу тута туралларын көрөҕүт. Үтүө күнүнэн өссө төгүл мин оттон эппитим курдук бэйэм төһө да Хонтаар улуһуттаһыттарбын бу хочо өттүн улаханнык билбэт этим туох да кистэл суох онно онтон бу кэлиэн үлэһит буолан уруйааччылар хойустарыгар киирэн бараммын дьэ бу хочоҕо биһиги хунтаардар уруйааччылардаах буоламмыт кэлэн ыһыахтыы сылдьарбыт. ис-испиттэн олус үөрэбин. Бу иннинэ Уһун Күөлгэ Леонид Попов юбилейыгар кэлэ сылдьыбыппыт. Бүгүн салгыы Эдуард Соколовпут юбилейыгар Маар Күөлгэ кэлэн эмиэ отой туспа сыллаах-соруктаах кэлэн үлэлии уонна сынньана сылдьабыт. Онон мэлдьи махталбытын этэбит биһиги уһунтаардарбытыгар, литературабытын, суруйааччыларбытын өрө тута сылдьаргытынан киэн туттабыт. Миэхэ бүгүн олус үөрүүлээх күн буолла. Ото мин бэйэтин билэр, көрөр, чолбоҥҥо үлэлии сылдьар кэмнэрбэр куруук кэпсэтэр, уонна миэхэ үтүөнү баҕарар киһи бу уже аҕыһуона буолбутун биир дойдулаахтара олус үчүгэйдик бэлиэтээтилэр. Олорор сиригэр кыаналыыллар эбит. Ону көрөммүн мин астынным, үөрдүм. Уонна бу чахчы даҕаны айар эйгэлээх элбэх быһыылаах. Кэлэннэр ыйыталаһаллар. Миигин мин аҕыйахта сылдьыбытым гынан баран билэллэр эбит. Кэлэн автограф ыллылар, суруттардылар, хаатыскаҕа түстүлэр игин. Онон бу курдук мин уруккаттан даҕаны Һунтаары сөбүлүүбүн, айар дьоҕурдаах дьоннор үгүстэрэ. Онон бу курдук хайда үүнэ турун уонна өссө даҕаны айар дьону иитэ турун диэн баҕарабын. Олоҥхо дойдута Һунтаар ытык-мааны дьонугар ис сүрэхпиттэн төлөннөөх эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу дойдум үөттээх халгыннан эҕирийэ тыынан, астынан, дуоһуйан турабын. Хаһан да сылдьыбатах үчүгэй ыһыахпар сырыттым диэн. Тоҕо диэтэххэ үксүн наар үлэбинэн сылдьабын. Ол иһин хаһан да сынньаммаппын. Онтон бу сырыыга олох астына дуоһуйа, ыалдьыт курдук чахчы хананан, үөрэн-көтөн баран эрэбин. Дьуохар күрэҕин көрдүм, иһиттим, оһуохайдаан ойдум, күҥҥэ тиийэ күөрэйдим, бу хоһоон ырыа түһүлгэтигэр ыалдьыттаатым. Уопсайынан наһаа астынным, үөрдүм уонна бу түһүлгэ тэрийээччилэригэр, бу ытык-мааны Маар Күөл олохтоохторугар уонна биллэн турар Эдуард Соколов аатын үйэтитээччилэргэ барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баарабыт. Кэмчи кэрчиктэр. Ааккытын хуруйу. Бу манна Ааккытын хуруйу. Ааппыт хуруйабыт онна. Ааккытын хуруйаҕыт. Уонна түөрт строкаҕытын хоһуйу. Дэрэ. Кэмчи кэрчиктэргэ дьыл хонуга ааһар, киһи олоҕо барар, дьылга хаана ыйар, киһи килбиэнигэр. Өссө бу маннык эмиэ таһаардым. Айан тутан эрэллэр. Биэрэн эрэҕитта? Ол онтичааны бар хуруйа олороллор. Аан бастаан маннык түһүлгэни Тойбохойго анаан-минээн оҥорбут Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтин Леонид Попов сүүс сылыгар анаан, ол иннинэ буоллаҕына Сунтаар улууһугар манан диэн эттэххэ маннык ырыа-хоһоон түһүлгэтэ уоҕа. Онутун биирдэ эмиэ кэлэн иһаатта. Ээ, өссө диэ. Аха, ээ, хэп тоҕорут. Дьэ, бу ханта кэлэ дьаҕатый Ньурбатта. Аха, дьэ бу Ньурбалар. Хас буолан кэллигитий? Ээ, үһүөҕүт диэ. Ээ, хэп тоҕор. Ньурбалар тутан ылан хаартыскаҕа түһэрдилэр. Туоҕа ото бу биһиэхэ маннык түһүлгэ суох этэ ээ. Ону буоллаҕына бастакы ылбар этэ да. Бастакы ылбар эбит. Ол 2015 сыллаахха Альберт Бүлүүскэй төрөөбүт үтүө маанын күнүгэр уонна юбилейыгар сөп түбэһиннэрэн Күндүмэн кинигэ таһаарбыта. Онуохаттан Кутанаҕа ырыа-хоһоон түһүлгэтин төрүттүөххэ диэн аан бастакы онно тэрийбиппит. Онтон буоллаҕына Бүлүүгэ, Ньурбаҕа көмүс күһүннэригэр сылдьан бараммын Тобуруокап көмүс күһүнүгэр ыалдьыттаабытым. Онно көрөн бараммын бу Бүтэй Бүлүүттэн ылыллыбыт, илимнэнэн ылыллыбыт хобону амсайан уонна оттон үүт суогэй, үөрэ миинэ барыта олус үчүгэйдик бу туоҕун амсайаммын уонна оттон Сылдьан эрэ ырыа-хоһоон түһүлгэтин истэммин олус диэн астыммытым. Уонна буоллаҕына ол астынан хайаан даҕаны Һунтаарга биһиэхэ эмиэ маннык баар буолуохтаах эбит диэн санааҕа кэлэммин кэлбитим уонна бу Һунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтин олохтуохха уонна һыл аайы диэн. Ол иһин аны туран буолла Леонид Поповтан хааллан тахсыбыт буолан кини эппит тылынан бэргэн этиитинэн Һунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтэ. Онтон һыл аайы буоллаҕына били суруйааччыларбытыгар ананар. Ол оннук холоро бүгүн Эдуард Соколовка ааспыт сылга Альберт Бүлүүскэйгэ ити курдук хас биирдии тумус туттар, киэн ханы, киэҥник ханыыр бу суруйааччыларбытыгар анаан маннык түһүлгэлэр төрүттэнэн буолбуттар эһэ. Онно Итса Бурокопка кэмчи-кэччиктэри оҥороллоругар орон диэн тиэмэни биэрбиттэрэ. Онно олус элбэх көрдөөх үтүө тыллар хаҕыллан тахсыбыттарын көрөммүн наһаа эргээбитим уонна ол кэмчи-кэрчиктэргэ холоро бэйэм халааччы быһыытынан сылдьаммын эрэ тиэмэ айа-айа биэрээччим. Онтон бүгүн дьылҕа диэн тиэмэ ити түбэспитигэр түөрт строканна ити айан эрэллэр. Онтон ким кыайар көрүөхпүт истиэхпит. Олег Манна спортивнай түһүлгэҕэ бүтэһик түһүмэххэ тиийэн кэллибит. Маны тас өттүнэн, булаахтарбатын тас өттүнэн бараҕыт. Оҕолору чубаайдык күүрэ дьалла. Ити күөх булаахытын тас өттүнэн кэлэҕит. Мана первой уонна бу финиш. Таача манна бириэмэ көрүллүбэт, ким урут кэлбит ол. Уонна туохтарынан истиҥ эрэ уолаттар кэллигит даҕаны баран хаалымаҥ, ким бастакы иккис үһүс кэлбитин сразу быһаарсабыт. Туоран. Таа дьэрэ тохтооҥ, истэбит, истэбит, дьэрэ. Бардылар! Аттар түстүлэр уолаттар. Дьэрэ инники Толя Петров барда. Янната үктэлэ куһаҕан оҕус буолла. Оо, хабааттан муна хаалбыт. Иэддээн дьэ бу. Оо, дьэ уол ыстар ол гынан баран. Дьэрэ, хыннаратта уола куһаҕан оҕус. Дьэ, Толя бастаан иһэр. Иккис Жора, онтон кимий? Так, Никута төрдүс иһэр була Миша үһүс эбит. Дьэ, эрии буолла. Таажа первой билигин кэлиэхтэ туораан биэриҥ. Да Толя бастаан иһэр, Жора иккис, Миша үһүс, Коля төрдүс. Дьэрэ Коля бастаан иһэр, дьэрэ дьэрэ дьэрэ. О, да, бастаан Коля, Жора, Миша үһүс, Коля төрдүс. Ол сандал аргыый кэлэн иһэр. Айта мунан баран дьэ иһэр уол. Кэлиэхтээх манна финишкэ. Онно. Онно конца барабыт, күрэхтээх кэлбикки итэри барыахтаах. Таагерэ, айттан үчүгэй үчүгэй кэлэр. Кытаат. Так, так, та мунан хаалар. Ох, мунуман, манан кэл. Манан кэл Айта. Манан кэл. Манна кэл, манна. Айтал, манна. Ага. Молодец. Молодец, Айтал. Ага. Айтал ордук көрдүбүттери. Ай-ой. Айтал келбите ордук көрдүбүттери. Ай-ой, вот тади. Тахсан аха булгуччу. Аны улахан уолаттар үрэллэрдэрэ. Бообургу оҕолор диэн да? Ол кэнниттэн эр дьоннор да? уолаттар бу хуруна тураллар, кыра оҕолор геннерин ким бастаан иккис үһүс буолбутун хуруна тураллар. Манна һөҕүү махтайы Ньургун Револий кыайда дииллэр. Мастардыһааччы дии. Дьэ. Потапов Владимир как буоларын курдук инники таҕыста иккис кимий? Так, чара доҕор. Ээ, бу дьиппит Эрдар иһэр Онтон Ларионов Владимир Быылаах Максимов Наһаа маладьыастык кэллиҥ дии. А? Дэрэ бу өттүгэр кириэххэ. Финишка. Дэрэ. Манан. Так, дьэрэ түспэккэ. Аа, бары буолла. Анньалаһы буолла, Ньургун иннигэр таххыбат. Икки Ньургун иннигэр. Дьэрэ, бары буолла. О, Егоров Иван үһүс сыдьа. Дьэ, инники Ньургун. Ньургун Антонов, иккис Ньургун Петров, Алексей Михайлов киирэ аттыыр гынан баран Уйбаан Егоров биэрбэтэ. Үс, дьэ первой быһаарар. Дьэ Ньургун Антонов кыайбытын курдук кыайда Ньургун Христал. Үс миэстэ Алексей Михайлов, Уйбаан Егоров, уонна Григорий Самсонов. Так, 12 Алексей Михайловтар уонна Ариян уонна бүтэһик Алексей Потапов. Спортар күүскэ быһаарсыы. Антоном Ньургун кайда булаахта? Ото үчүгэйдик да? Аа биллибэт бу. Хайа төһө кытыннан кырата кэпсиэтибис? Ньургун Антонов Россия Республика чемпиона. Э хаҥа уустаан кэллэ. Э наачу үчүгэйди. Ханта жааны би? Э маар көлгүн. Э бэтте бе, дебатта. Э буоннотон уолаттары көрөн истен ким үрдээх күүстээх буолааҕый? Көрдөххө. Аны хылаайа маннык буолар да Амар көлгө. Бары өттүгэр дэгиттэр киһи кыайара үчүгэй баадык көстөр дии. Дьэбэт, маладьыас, кытаат. Ханна уус баады? Кытаат, бэттэ. Анан үчүгэй дьэ бу киси диэн иннигэр инньэ гынан олох баҕа санаа күүһүнэн Ньургун үтүө күннэн. Отой Хунтаар олоҥхо дойдутугар быйыл олох олус үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөн түһүлгэҕэр даҕаны, ыннараа даҕаны уонна ыччат киэнигэр эмиэ дии. Аһаа, төһө үчүгэй уксанан. Бу маннык кыахтан көрдөрө сылдьар уонна оттон бастыҥ аатылар талыллан 12 иһэр киирэн кыттыбыта даҕаны олох үчүгэй. Олох 12 киһи диэн этэргэ дылы олох хаха хэрин биир сылыттан чулуулара. Онно киирэн уолбут этиди кыттан ити тутумугар бэйэтин көрүҥэр иккис буолла. Оҕуор үчүгэйдик диэн битиэмэ хадьар олох киһи Трамба ити ыһылы быһа дьарыктанан баран киһи таһаама эппиэтинэстээх бириэмэ кэлэн ол хатаммакка трамбалаан хааллаах барыта ыһыллар өйүн ханаан иһин ол иһин итинник ыарахан Ханна түүнэ кыһыры каттың? Киһи мэлдьи бэлэм сылдьыбат баарын эппитин курдук нэдиэлэ хаамай пик үчүгэй кэмиҥ нэдиэлэ эрэ сылдьыан онно түбэһиннэрдэххинэ олох шансың Ол быыһыгар дьэ түһүлгэҕэ олус үчүгэйдик Уол сарсын дьылҕа уонна олох диэн кинигэтин бэлэх уунна. Махтал доҕор. Аһаа. Тоҕо үчүгэй. Өссө манна автографтаатын да? Арыйахха эрэ дьэ. Көрүөххэ. Бу түһүлгэҕэ бастакы кинигэни ыллым дьэ бу. Айа тускулаамысына айар үлэҕэр ситиһиини баҕаран баҕаран бэлэхтиибин. Кинигэттэн уол сарсын баар көрсүктэр. Махтал. Буочарыҥ да үчүгэй эбит. Мин өҕүллүбэт өһөс өйүм, кэхтибэт кэрэни кэрэһэлиир санаам, сыыспат сырдык тырымын сылааһыгар сыламныы иттиэххит, өйгүт-санааҕыт чочуллар, кылыс кыымын ылыаххыт айыка. Сорохтор соһуйа истиэххит, мин саныыр санаабар тиийэҥҥит, күрүлгэн сүүрүгэр тумнастан, туораттан одуулуу көрүөххүт. Мин киммин билбэккэ ыытыаххыт, кэннибэр хойутаан ытыаххыт. Матта дьида дьылҕа уонна олох. Миэхэ эмэ бэлэх уунан эрэ. Тоҕо үчүгэй. Дьэ, тоҕо үчүгэй. Махта. Аарыма нууччалыы тылбаастаммыт. Олону бэлэх ууннулар. Бастакы ааҕааччыга маннык бэлэх гыннаргын. Чэ болду. Дьэ, ыһыах түмүктэнэн эрэр. Ол курдук түмүк дорҕоон түһүлгэ буолуо диэтилэр. Онтон спортивнай эмиэ бу түмүктэнэрэ. Ити туох эрэ буола турар дии. Ол кэнниттэн түмүктэниэхтээх. Чэ киһи онон хоһоон аахта, уонна оһуохайдаан ылла уонна дьүөгэтинээн кини дойдутугар бэккэ ыһыахтаатым. Астынныҥ? Астына. Дии, хайда эрэ олох. Киһи астына астына. Аны кумаара уох. Бырдах диэни көрбөтүбүт, эмтээбиттэр быһыылаах уонна халгыннаах таҥын дии. Дьэ бу өйөөччүм. Олох кииримээри гыммыта. Ону хата киллэрэммин махтанар ини. Аха диир. Ула бile күүнэ эттерэйдер кии курдук та. Дьэри доҕоттор, хайдах ыһыах аастай? Аха. Дьэ, хайдах ыһыах аастай? Үчүгэй. Сөбүлээтиҥ? Сөбүлээн. Тугу көрдүҥ, иһиттиҥ? Күлэбэ күлэбэт. Батта. Бирээһинэн аҕаны туохтук тургун. Киһи элбэх. Батта. Үчүгэй. Батта. Барта тэрээһиннээх баайы ыһыаҕы көрдүбүт. Батта. Хайа кыргыттар, ыһыаххыт хайдах аастай? Батта. Батта. Үтүө күнүнэн кыргыттар, уолаттар, хайа ыһыах хайдах аастай? Дии? Сөбүлээтигит? Аха, ханнык түһүлгэҕэ ыалдьыттаатыгыт? Барыта ыһыктыгыт да? Ээ, чэбэт эбит. Батта. Маар күөллэргит да? Аха, дойдулаах дьоннор. Дьэбэт ыһыаххытына. Мин кыттыһан олус дьоллоохпун, үөрдүм. Аны туран, бу күрэххэ дьүүллүүр сүбэҕэ кыттыстым. Онно бастаан биллэрэргэ миигин председатель түсчүт диэбиттэрэ. Ону сүбэлэһэн баран, бу түсчүт быһыытынан Ульяна Дмитриевнаны талыахха диэн сүбэлэстибит. Тоҕо диэтэххэ, Намылы Надежда Парфеньевна кини тоһурналыыс быһыытынан бу туһунан суруйа олорор, үлэлии олорор. Ульяна Дмитриевна. Ульяна Дмитриевна дьүүллүүр сүбэ, тойон сүбэһитэ. Маннык үлэлиир, маннык жюрига үлэлиир олох ураты уонна интэриэһинэй эбит. Уоннаттан бу ааспыкка ыһыахха сайа түһүлгэтигэр олус интэриэһинэй көстүүнү көрөммүн онно киһи наһаа үөрэр-көтөр, дьон өйтөн итиччэ үчүгэй айымньылары наһаа үчүгдүк оҥостон кэлэннэр биһиэхэ дьикти үчүгэй түгэннэри бэлэхтээбиттэртэн. Онтон бүгүн бу хоһооннор эмиэ ураты буоллулар. Онон дьүүллүүргэ олох ыарахан, уустук этэ. Ынан бараммыт отто дьэ хайдаҕа эрэ от төһүнүн наһаа үчүгдүк уопсай тыл булсаммыт дьэ маннык быһаарылар таҕыстылар сөп. Онон былаана аан бастаан оттон биһирэбил бириистэртэн хаҕылыахпыт. Ол курдук барыта сүүрбэ үлэ бытта дии. Онно былаана туох этэ. Ол эрээри манна бэлиэтиэх баҕарыллар туох балаһыанньаҕа өйтөн ааҕыы диэн этэ. Ону буллаана билиҥҥи дьон бары ити ковид кэннэ олох туоҕам суох буолла дииллэр. Инньэ бары тэлэппиэн тутан турдубут. Онон аныгыскы сылларга өйтөн ааҕыыны все-таки олоххо киллэрэр наадалаах диэн Буһун таарыһыаҕар оннук баар этэ бары өйтөн аахпыттарбыт толус үчүгэйдик көстүбүтэ. Уонна заочно дьоннор кыттыбыттар, ону хомойуох иһин бу хоһооннорун кумааҕыгар ыыппыттарын иһин бу балаһыанньаҕа эппиэттээбэтэҕин иһин биһи ол үлэлэри ылбатыбыт. Ол эрэн быллаана биир кыттааччы видео устан ыыппыт. Онон били манна баарын курдук үчүгэй хоһоонун ааҕан ыыппыт, ону кинини кини үлэтин көрдүбүт диэн. Так, чэ онтон туохпутун бастакыннан тахсар хаһан баар уустук буолааччы. Но Елена Петровна наһаа үчүгэйдик тахсан аахта, бэйэтин айымньытын билиһиннэрдэ. Онон күн сиккиэрэҕэ бу биһирэбил сурукпутун уонна үс тыһыынчалаах сертификаты туттарарбытын көҥүллээн. Диэн туттарыллар Тускулана Васильевнаҕа. Ылла Ылла Зинаида Иннокентьевна Васильева. Сыралы. Место сертификат. Бастакы үрдэл Лилия. Эдуард Дмитриевич оҕолоро анал приз туруорбуттара 25 тыһыынча улхарчыннан. Ол курдук бүгүҥҥү кылаан кыайыылаахпытынан буолла Клара Степановна Тихонова. Тойбоҕой! Кэрчик хоһооҥҥо биир эрэ кыайыылаах этэ. Барыта хүрбэ үлэ киирбитэ эмиэ. Хүрбэ үлэ киирбитэ. Онтон дьэ таларга эмиэ ыарахан этэ. Киһи дьылҕа диэн тылы араастык өйдүүр эбит. Уонна хорохтор дьылҕа диэн тус бэйэлэрин тустарынан суруйбуттар. Дьылҕа диэн таптал диэбиттэр. Дьылҕа диэн бу төрөөбүт дойдуга таптал онусын усенен олоххо табыллыы диэн өйдөбүлүнэн баар эбит. Онтон бу бүгүн уонна манна икки киһини билитэбитти. Ол курдук быллаан икки киһи бу дьылҕа диэҥҥэ араас элбэх бу суолтатын толору толору хуруйбуттар. Онтон быллаана бу биири таллыбыт кыайыылааҕынан таҕыста. Бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыалдьыта Михаил Санников, уол сарсын. 5 тыһыынчалаах тоҕусын. Ааспыт кэмиэл быта, Лени Поповка. Онон дьэһүрдээх. Билигин истиэхпит. Эҕэрдэ уол хассын. Ульяна Дмитриевна бэлиэтээн ааспытын курдук туох ити дьылҕа диэни олус үчүгэйдик арыйбыт кэмчи-кэрчиктэр бааллар. Ону кытта ото саха дьоно олус ото дьоҕурдаах эбиппит. Ол курдук биир эрэ итинник кэмчи-кэрчиги буолбакка үстүү-түөртүү кэмчи-кэрчиги хуруйбуттар бааллар. Ону таһынан ол кэмчи-кэрчик эрэ буолбакка бүтүн толору кээмэйдээх хоһоону суруйа охсубуттар эмиэ бааллар. Ол гынан баран биһиги бу күрэхпит, күрэспит кэмчи кэрчиктэр диэн биһиги ол ирдэбилинэн халайтаран түмүкпүтүн таһаардыбыт. Ону кытта бу кэмчи кэрчиктэр булгуччу Маар Күөлгэ бу бүгүҥҥү ыһыахха Эдуард Соколов Тулусхаҥҥа онно аналлаах буолуохтаахтар диэн өйүнэн ханааннан халайтардыбыт. Онтон бу биһигини сүрэхпитин таарыйбыт кэмчи-кэрчиктэртэн холобурдаан ааҕан иһитиннэриим. Бу кэмчи-кэрчик миэхэ эр киһиэхэ ордук отто чугастык тиийбитим быһыытынан та ааҕабын дьылҕа диэн. Урааҥхай саха буоламмын дьылҕабар махтанабын. Таптыыбын тойон эрбин, таптыыбын оҕолорбун, сиэннэрбин диэн. Кинигэ таһааттарыгар Кинигэ таһаарарыгар Юрьевич Буйнов Арчылан дохсун тыстыаҕа. Надежда Парфеньевна Егорова Намылы дохсун тыстыаҕа. Дьон бөҕө эҕэрдэтин туттум, ол курдук наһаа үчүгэй бу полиграфические услуги диэн наһаа үчүгэй дии. Ол курдук Дьэрэ, ол курдук. Улаханнык махтанабын. Кэскиллээх кэр дьоннорун Виталина кылаан кыйылаах уоһэн таһаастара диэри. Солкуобай. Топтараппытын көҥүллээн. Уонна бу маннык олус Виталина. Олус үчүгэй. Уонна Виталина бары-бары. Ото биһиги эмиэ Виталина биһиги аҕабыт былыр-былыргыттан ото оһуохайдыт, тойуксут. улууска даҕаны республикаҕа да баран ыллаан-туойан, оһуохайдаан ааспыт киһи буолар. Ол биһиэҕэ хас оҕо төрөөтөҕүн аайы бу оҕом тойуксут буолуо, бу оҕом оһуохайдьыт буолуо диэн өр да күүппүтэ, тыыннааҕар ким даҕаны кыайан оннук эппэккэ хаалбыта. Онтон билигин бу биһиги хос сиэммит буолар бу хос сиэммит ото эһэтин, хос эһэтин утумнаан, оһуохайын тойугун өрө тутан, мэлдьи маннык сайыннара, бэйэтин, бэйэтин сайыннара, ыллыы-туойа, үҥкүүлүү сырыттын. Өссө даҕаны элбэх ситиһиилээх, мэлдьи маннык ылла ырыаҕын, тойуккун бырахпакка өрүү ыллыы-туойа сырыт диэн баҕа санаабытын этэн туран бэйэбит сэмэй бэлэхпитин оҕолорун, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин ааттарыттан туттарарбытын көҥүллээн. Уруй! Эҕэрдэ, Харыстаа кэрэ айылҕаны дьуохар күрэһин кылаан кыайыылааҕа ким эбитий? Ол курдук улахан дьоҥҥо ылла Жиркова Евдокия Егоровна, Маркин уонна киниэхэ бу Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, эколог, төрөөбүт оҕуһун сылыгар аналлаах Соколов Эдуард Дмитриевич Кулусхан аатынан оһуохай күрэһин кылаан кыайыылааҕар анал бириис туттараллар Ульяна Виссарионова, Виссарионовна дьиэ кэргэнэ. Онон уонна 30 тыһыынча солкуобай харчынан бэлэх биэрэллэр. Онон Евдокия Егоровнаҕа биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны оһуохайды ыллыы туойа сырыт. Дьэ, Сунтаар киин библиотекатын хитимин кыргыттара уолаттара үлэлэрэ бүтэннэр үөрүү үктэллээх уонна өрөгөй уруйдаах айхаллаах бу аһыы иһэр аһыы олороллорун көрөҕүт диэххэ. Аһаа, батта да. Тохтоон киһигит оһуо хадьып буолла хэпте уонна. Аха, оһуо хайдаан хоһооннон упсан хыджар эппин, айахпын иттинер эппин, булунну. Батта да кэриэн. Хеп уонна ханна буолар дейдиин да? Ай. Ата хүддэ. Эбитим. Барыта түмүктэнэн дьэ. Аа, отой батта да маар көргө келе үрөхтенниме. Аа. Хуох булла хантан. Оо, хаңа. Отой не хиле коһуйдум инде курду. Онтум айылганы карыстаан инде мулуктаабыт. Батта, отой Эдуард Соколо ахтанана. Батта. Баһылыкпыт Эргей бу маан остуолугар кэлэн ыалдьыттаан эрэбит. Онно маар көллөргө эҕэрдэ! Дьэ. Мин аар муҥнуур этэ диэххэ туох диэн шуткалыырын мин хороҕор өйдөөбөппүн шутканы бесерьезный батылыналым ол иһин буолла хороҕор биле өһүргэниэн курдук буоллахпын эгин ээ Катя өйдөөбөт эбит диэн күлэн кэбиһэн баран оннук биле туохтаан кэһэр этэ оннук ханнар бэйэтэ бэһилэй баки уонна чахчы этэр дылы революционер ким этте диите Ульяна Дмитриевна ровно ол түгэни ханаан кэллэ биле туохха туохха эргэ билигин лицей буолан турар туохха эргэ универмаг дьиэтигэн таһыгар буолан улахан били туохпут өрүспүтүн харыстыыр наһаа улахан туох акция оҥорбуппут э митинг курдук онно биһи клуб РДК үлэлиһдьэбит итиннэ рядом онно болна туохпут директорбут болна Мөкүмээнэ Валерий Петрович уонна болна ол Эдуард Дмитриевич буоланнар дьэ бу маннык олох хайыбыт диэн оннук улахан митинг оҥоробут ону болнаны Хубонна да хубонна боллар администрацияттан ким Дмитрий Никитич хайа Валерий Петрович бар до диир оны биһи болна ылабыт онна Валерий Дмитриевич Валерий Петрович ханнар бар эте ханнар таҕыста быһылаан тугу да билбэт дьоннор он баран блокадтан хуруйабыт биллэрии бөҕөтүн хуруйабыт биһи биле перронна хуруйа бериэх боллахпыт дьоннон болна дьэ маннык митинг болар митинг болар де оны болну революционердер курдукпут оны хуруйа хуруйабыт болна туохха автобуспут Хуоппарыгар биэрэбит. Онно икки уолаттар буола бараннар туох бар туохха бартыгар тарҕаталлар ити автобус тохтот. Эдуард Иванович эппитим курдук атах тэпсэн олорон, остуоллаан олорон кэпсэппит суох. Ол гынан баран көрүстэхпит олор быһа Ааһыспат этибит. Онтон мин кинини эмиэ хамсааһыннарынан билэр этим. Экология боппуруоһугар суруйутугар буолла хайгыылларын истэр этим. Эдуард Соколов Тулусхан, хуруйааччы, эколог, спортсмен, Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун холбоһуктаах түмэлин төрүттээччи. Бүлүү хотун кыһалҕатын сытыытык туруорбут Ньургун уолан. Тулусхан аҕуон сылын бэлиэтээн төрөөбүт дойдутугар Маар Күөлгэ ыһыах ыһылынна. Райсовет быһаарытынан бэйэтэ туруулаһан тыынча 980 сыллаахха хаамастаан биһиги түмэлбитин бу улуу киһибит аатын үйэтитэн ыаллаах Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Улан аатынан түмэли бастаан кабинетин этэ. Онтон ити улаатан-улаатан түмэл билигин икки филиаллаах. Ол курдук Элгээйигэ Элгээйитэ фольклор түмэлэ уонна бу Зверев төрөөбүт дойдутугар түмэл тэлгэһэтэ баар. Төрөөбүт өтөҕөр, олорбут дьиэтин аттыгар көмүс буукуларынан суруллубут өйдөбүнньүк турда. Бу төрөөбүт өтөҕө бу киэҥ мантан бу бу хайаммыт эрэ сирэ диэн буолбакка манна эмиэ балаҕан курдук дьиэт курдук тутан өйдөбүнньүк түмэл курдук оҥоруох диэн баҕа санаалаахпыт. Сунтаар киин библиотеката сүрүннээн тэрийэр Сунтаар миигин ыҥырар ырыа-хоһоон түһүлгэтэ суруйааччы төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн ыһыахха ыытыллыбыта бэртээхэй диэн салайааччы Изабелла Жиркова санаатын үллэстэр. Биһиги маннык тэрээһиннэрбит кэнниттэн хайаатар даҕаны бу кинигэ тахсар. Бу холобур билигин бу Эдуард Соколовка экология сыһыаналлаах бу айылҕа хастабыгар буолбут конкурспут кинигэтин сүрэхтии олоробут. Тургун Анна диэн ытык сиргэ ыһыах ыһылынна. Манна баара дьуохар кэрэ түгэнэ, ыалдьыт кэнсиэрэ, күүстээхтэр, сүүрүктэр, сымсалар күрэстэрэ, хорчуоппа арааһа, ону кытта Эдуард Соколовка анабыл хоһоон, кэмчи кэрчиктэр түһүлгэлэрэ уонна кини туһунан кинигэлэр сүрэхтэннилэр. Тулусхан мин төрдөн хеттэһэлэнэр өттүгэр эгит бригадатыгар сылдьаммын кин баяныгар кыратыгыллаһан игин билэн турардаахпын олонно эппит тылларын кэлин өйдөөбүтүм кини көрбөччү быһыытынан эппит эбит ханарытан ол тыла бүгүн туолла диэн. Ыһыахха сылдьыбыт эрэ бары астык ыһыах ааста дэһэллэр. Ыалдьыттар да элбэхтэри сөхтөрдө. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Бары буолла! О, кальдел город! Иван үһүс сыдьа! Түһүлгэ бүтэһик ыалдьыттар буола сылдьабыт. Намылы буоллаҕына дьиэ кэргэнинэн киэһэҥҥэ аһылыктыахтаах этэ, Айыына буоллаҕына түһүлгэни көрө киириэхтээх этэ, Арчылан кэргэнин көрсүөхтээх этэ, аһаа уонна бу сылдьаллар. Уонна бу маннык Сунтаар олоҥхо дойдутугар ыалдьыттаатым диэн ытык бэлиэбин бу библиотекэлэр анаан-минээн бэлэх ууммут бэлиэлэрин маннык көрдөрө иһитиннэрэ бу уста сылдьыбыт. Туску кэрэкэ бэлэххэ буланныаххытын сөп. Автограф биэрэ тураллар, кинигэ бэлэхтээн батта. Ытык Маар күөл һиригэр-уотугар, ытык түһүлгэтигэр барҕа махтал, умнуллубат үтүө түгэни уонна кэрэ эйгэни бэлэхтээбиккэр Һунтаарга дойдубар алгыһы Маар күөлгэ ыллым. Ол курдук оттон Амма ыһыаҕар ыһыахтаабыт буоллахпына, дойдубуттан алгыс ылбатым диэн хомойо сылдьыбыт буоллахпына, бүгүн Маар күөлгэ олох алгыһылынан, үрдүк үөрүүлээх дьон уонна түһүлгэни түмүктээн, бүтэһик киһиннэн баран эрэрим даҕаны элбээтэрэ буолуо. Ытык-мааны ыалдьыттардыын кынаттанан сылдьарым өссө үөрүүлээх. Ону кытта доҕоттор, Сахайыын күтүөр Оһуохайга Маар Күөлгэ үрэхтэнним. Уонна биһиги Ньургун уолбутугар Эдуард Соколовканаан хоһоон кэрэ эйгэтигэр эмиэ кыттан биһирэбил ылбытым миэхэ улахан киэн туттуу. Онон барҕа махтал бииргэ буолбут күндү көрөөччүлэрбэр аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри! Түккү биэскэ дьиэбитигэр кэлиэхпит дии диэн астына хас буолбутуй диэн ыйыппыппыт. Киэһэ уон час. Ама биир тыппылааппыттар. Уонна Надя Дьүөгө